Halleluiah. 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 Ka laisai na sia lua hang ei. Pate ni nuam i sa hiam aw guai? Ina Topa na zingsang pate ni nuam takin ah hong bawlsak thei in ah, nitak hun ah ama min siangtho phat thei dingin ah hun pha hong pia kik i Topa minthanna khempeuh ngah masa ta hen. Halleluiah. Lawm aw, tu nitakin ah i Topa i hong itna i lungsim tawng panin a pulak khawm ding hi hang ci-in ah na gei-ate khat le khat na kiho ziahziah lai dih vo. Amen. I lungsim tawng pan i Topa phat khawm ziahziah lai ni na kici vo. Amen. Halleluiah. Khat veivei tak ciangin ah i pumpi i cisa tawl thei mate, nipi ni sun khawng bang mate kikhawm ziahziah a tawl mahmah dingin a hong lamen hi. Ahi hangin ah i sungtawng panin ah i phatna pen Pasian in a deihna hi zaw hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hangin ah i vekpi-in ah ding khawm in ah mate i Topa tungah tuzan in ah phatna biakpiakna suang makai ding Kha Siangtho mahmah muak khawm in ah i nuntaknate Topa khut sungah ki-ap khawm ni. Halleluiah, Topa lungdam ung. Nangmah nitak hun ah Topa khatvei na min siangtho phat thei ding, oh, nangmah letnate Topa pulak thei ding, nangmah tawh Topa holim khawm ding, oh, nangmah sungah Topa nuam a sa ngiat dingin ah khatvei hun pha nong piak kik man na tua lungdamna thu kong, Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Nangmah na Topa mimal kim tungah, nangmah a neu pen pan a gol pen tungah na Kha Siangtho in ah Topa nangmah na hong sem ngiat, nangmah thahatnate hong guan ngiat ta. Ka nuntakna, ka hun ka vai khempeuh, phatna biakpiakna khempeuh nangmah khut sungah Jesu khat bek min suangin ki-apin thu kong ngen hi Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Late 103na ah Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh zong hong damsak hi. Halleluiah. Amen. Hankhuk tung ning kimlai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Halleluiah. I mawhna khempeuh hong maisak, i natna khempeuh hong damsak i Topa phat khawm ziahziah ni. Halleluiah. I vekpi-in ah phat khawm ziahziah ni, hong phat den ning. Mawhna khempeuhte hong maisak hi. Natna khempeuh zong hong damsak hi. Siat theihna khempeuh pan, siat theihna khempeuh pan hong khia hi. Itna le hehpihna kei hong tuam hi. Lungsimte, ka lungsimte sungkhia in nang kong pia hi. Ka lungsimte sungkhia in. Topa phat khawm ziahziah ni. Ama min siangtho phat ni. A tawtu hi. Ama hehpihna phat ni. A tawtu. A min siangtho. Ama min siangtho phat ni. A tawtu hi. Ama hehpihna phat ni. A tawtu. I khutte lamin hong phat den ni. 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 Ka mawhna khempeuhte hong maisak hi. Ka natna khempeuh zong hong damsak hi. Siat theihna khempeuh pan, siat theihna khempeuh pan hong dungkhia hi. Itna le hehpihna tampi hong pia hi. Itna le hehpihna kei hong tuam hi. kong phat. Ama min siang kong phat ding, la kong tu ding. Ama hehpihna phat ding, la kong tu. Min siangtho phat kawm ciat lai ni. Ama min siangtho phat ding, la kong tu ding. Ama hehpihna phat ding, la kong tu. Hong phat den ni. Hong phat den ni. Hong phat den ni. Amen. Hong phat den ni. Hong phat den ni. Hey! Lungsim pen, lungsim pen, simkhia in nang kong pia hi. Lungsim teng simkhia, lungsim teng simkhia in kong phat. Lungsim teng, lungsim teng simkhia in nang kong pia hi. Lungsim khempeuh tawh simkhia in kong phat. Min siangtho, Ama min siangtho phat ding a tawntung in. Ama hehpihna phat ding a tawntung. Min siangtho phat khawm ciat ni. Ama min siangtho phat ding a tawntung in. Ama hehpihna phat ding a tawntung. Halleluiah. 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 I Topa khut bengin pahtawi ziahziah. Khawm ziahziah lai ni. A si ka mawhna sung ka um hi, ka um hi. Ka zumnate, ka zumnate la kiang zo, Ama min tawh ka dam zo, ka um hi, Jesu. Ka um hi. Zawhna langkhai ni. Zawhna langkhai ni. Oh, thank you. Ka Topa Jesu hong tanpha hi. Hong tanpha hi. Hong tanpha hi. Hong tanpha hi. Phat khawm ciat lai ni. Hey! Halleluiah. Na nungta hi. Ka kha hong um ci thei hi. A si ka mawhna zong ka um hi. Ka um hi. Ka zumna teng la khia zo, a vekpi la khia zo, Ama min tawh ka dam zo, ka um hi. Jesu min hang. Halleluiah. Zawhna langkhai ni. Oh, thank you. I Topa Jesu hong tanpha hi. Hong tanpha hi. Hong tanpha hi. Hong tanpha, hong tanpha, hong tanpha. Hong tanpha hi. Hong tanpha hi. Hong tanpha hi. Hong tanpha hi. I van kik tengteng zo hi, halleluiah. Ka van kik tengteng zo. Nang tawh thokhia hi. Mualsawmpi tungah lang hi, kumpi kham pen hi. I khut beng ziahziah ni maw. Ka Pa hi, ka Pa hi. Hong ka Pa hi, hong ka Pa hi. Halleluiah. Ka Pa hi. Hong ka Pa hi, hong ka Pa hi. Hong ka Pa hi. Hong ka Pa hi, hong ka Pa hi. Halleluiah. Hong ka Pa hi. Hong ka Pa hi, hong ka Pa hi. Amen. Hong ka Pa hi. Hong ka Pa hi, hong ka Pa hi. Halleluiah. Hong ka Pa hi. Khat vei na hong ka Pa. Hong ka Pa hi. Hong ka Pa hi. Hong ka Pa hi, hong ka Pa hi. Hey. Hong ka Pa. Khat khawm ding lai maw, khat vei na. Hong ka Pa hi. Hong ka Pa hi. Hong ka Pa hi. Jesu nungta hi. Jesu nungta hi. Hong ka Pa. Hong ka Pa hi. Halleluiah. Tua Topa tawh lungdam ko khawm ziahziah ni. Halleluiah. Lungdam lo Topa. Ka zumna teng hong lakkhiatsak ka Pasian, nang kong phat uh hi. Nang kong phat uh hi. Hey, hey. Hala, hala, hala. Ka zumna khempeuh hong lakkhiatsak Topa, nang na hi. Ka dahna khempeuh hong lakkhiatsak. Ka natna khempeuh hong damsak Topa, kong phat uh hi. Kong phat uh hi. Halleluiah. Hey, yeah. Nuam lo e Topa. Phat ding na kilawm hi. Biak ding na kilawm hi. Nang na nungta hi. Oh, nang na nungta hi Topa. Halleluiah. Hey. Halleluiah. Hong tanpa hi hi. Hong tanpa hi. Hong tanpa hi hi. Hong tanpa hi. Hong tanpa hi hi. Hong tanpa hi. Amen. Hong tanpa hi. Hong tanpa hi hi. Hong tanpa hi hi. Halleluiah. Hong tanpa hi hi. Khat vei lai. Hong tanpa hi. Jesu nang na nungta hi. Hong tanpa hi. Jesu nang na nungta hi. Hong tanpa. Oh, nang na mang tawntung hi Topa. Hong tanpa hi. Eite phat i Pasian a nungta Pasian ahi hi. Halleluiah. Hong tanpa. Hong tanpa hi. Halleluiah. Hong tanpa hi. Halleluiah. Ka zumna khempeuh hong lakkhiatsak. Ka mawhna khempeuh hong maisak. Ka natna khempeuh hong damsak ka Pasian. Tua ciang bek hi loin Topa, hankhuk tung ding kimlai nong suaktasak a, sihna nong len zo loin a Topa hing kik Pasian nangmah kong pahtawi uh hi. Nang na nungta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong it tanpa i lungsim khempeuh pian khat vei bia khawm lai ni. Nunna piaksa dong hong it tanpa, nong hong teng kuamah om kei. Nang lo, nang lo kei kalsuan nuam keng Topa aw. Nang lo bangmah sem nuam keng, kei hong makai aw. Ka husam kei mah teh, nang lo deihdan nei keng. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi. Ka kha dangtak laitak, nunna ciktui dong pia, ka bangkim na ngai, nong itna thu hi. Halleluiah. Nang lo lametna kim, nang lo lametna kim a dang om kei. Nang bang tha hong dimsak a dang om kei. Nang bang tha hong dimsak a dang om kei. Hoihna hehpihna tawh nong tuam hi. Hoihna hehpihna tawh kei nong tuam hi. Hih bang tanpa kong nei, hih bang tanpa kong nei, lungdam lua hi. Nang lo, nang lo kei kalsuan nuam kei Topa aw. Nang lo bangmah sem nuam kei, kei hong makai aw. Ka husam kei mah teh, nang lo deihdan nei kei. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi. Ka kha dangtak laitak, nunna ciktui dong pia, ka bangkim na ngai, nong itna thu hi. Nang lo lametna kim, nang lo lametna kim a dang om kei. Nang bang tha hong dimsak a dang om kei. I Topa i thadimna hi uh te naute. Halleluiah. Hey. Hoihna hehpihna tawh kei nong tuam hi. Kei nong tuam den hi. Hih bang tanpa kong nei, lungdam lua hi. Halleluiah, Topa tungah. Nang lo kei kalsuan nuam kei Topa aw. Nang lo bangmah sem nuam kei, kei hong makai aw. Ka husam kei mah teh, nang lo deihdan nei kei. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi. Ka kha dangtak laitak, nunna ciktui dong pia, ka bangkim na ngai, nong it. Ka husam kei mah teh, ka husam kei mah teh, nang lo deihdan nei kei. Hong nusia lo, hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi Jesu. Ka kha dangtak laitak, nunna ciktui dong pia, ka bangkim na ngai, nong itna thu hi. Ka kithana lu, a man ngai ka bel suangpi. Ciang khun len mawtu, ka lung hong muangsak hen hi. Amen. Halleluiah. Ka kithana lu, nung, ka kicianna nung, a muanhuai ka biak suangpi. Hey! Ciangkhun le mawtu, ka lung hong muang. Pulak khawm ciat ni, ka kicianna nung. Ka kicianna nung, a muanhuai ka biak suangpi. Ciangkhun le mawtu. Ciangkhun le mawtu, ka lung hong muangsak. Khat vei le i kicianna nung. Ka kicianna nung, a muanhuai ka biak suangpi. Ciangkhun le mawtu, ka lung hong muangsak hi. Nang lo kei bang suan nuam ken, Topa aw. Nang lo bangmah sem nuam ken, kei hong makai aw. Ka husak pen mahte, nang lo thengthang nei kei. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi. Ka kha dangtak laitak, nunna ciktui lo pia, ka bangkim nang la, nong itna thu. Ka husak pen mahte, ka husak pen mahte, nang lo thengthang, nang lo thengthang nei kei. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi Jesu. Ka kha dangtak laitak, nunna ciktui lo pia, ka bangkim nang la, nong itna thu. Phat khawm ziahziah lai ni, ka husak, ka husak pen mahte, nang lo thengthang nei. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi. Ka kha dangtak laitak, nunna ciktui lo pia, ka bangkim nang la, nong itna thu hi. Hong nusia ngei lo Jesu, hong taisan ngei lo Jesu. A thuman Pasian nangmah kong bia uh hi Topa. Nangmah kong liansak uh hi. Ka husan bei dong nangmah kong pahtawi ding uh hi Topa. Ho! He! Phattheihna kilawm den, a tawntung phattheihna kilawm den hi. Hong nusia ngei lo Jesu, hong taisan ngei lo Jesu, nang na hi, nang na hi. Thumanna tawh kidim ka Pasian nang na hi. Oh, thuman Pasian nang kong bia uh hi. Phattheihna kilawm hi Topa. Oh. Hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo. Na itna tawh nong angvan den hi Topa. Nangmah phatphat dingin kilawm melcia hi Topa. Nangmah pahtawi den dingin kilawm pen cia hi Topa. Halleluiah. Nong itna thuk lua hi Topa. Kam gen zo lo. Kam gen zo lo. La in sak cim thei lo, nong itna, nong itna, nong itna hi, nong itna hi. Halleluiah. Ka nuntak theihna nang hangin, ka thahatna zeh nang hangin, na khempeuh nong hehpihna hi, nang kong bia hi. Hih ciang hong tunpih nang na hi, ka mailam hun zong nang na hi, na khempeuh nong hehpihna hi, nang kong bia hi. Topa, na khempeuh nong hehpihna hang bek hi. Tuzanin zong Topa khatvei a thakin ah nangmah hong it tanpa na hihna a thakin, nangmah na late tungtawn panin ah nong kipulak manin na tungah lungdamna thu hong ko ung. Hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo Pasian kong neih manun ka lung uh nakpi in dam hi Topa. Ka angtanna uh zong tua pen mah hi pah hi Topa. Nong itna in kote khamuanna hi a, ka hatna uh hi a, ka lungtaina uh hi a, ka maitaina uh hi in Topa. Ka mavanna uh, ka daupaina uh, ka lawhcinna uh, ka sapna khempeuh, ka kicinna uh, nangmah in nong itna, nong tatna, nong hehpihna, nong sepsakna, nangmah i gualzawhna sa tungah Topa, a gualzote, a dingtangte, nangmah min tawh Topa a kalsuante ka hi uh hi. Nangmah zawhna kote zawhna ahi hi. Amen. Nangmah liamma hangin a damna ngahte ka hi uh hi. Amen. Oh, nangmah zawngkhakna hangin a hauhna ngahte ka hi uh hi. Singlamteh tungah Topa vai khempeuh nangman na siangsak khin zo ta hi. Sihna nangawn in len zo lo a hing kik ka Pasian, tuzanin ah phatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Na tungah lungdamna thu hong ko ung Topa. Nisimin ah lampi hong hilh den nangma singlamteh bek hi. Nang kiang mah kong tung theih nading zong Topa lampi dang om kei. Singlamteh mah in nangma lam nong hilh a, nangma khephungah nisim, naisim, hun simin ah Topa lungmuang khamuang takin, lungdam takin ah na khephungah nuam nong sasak den hi. Halleluiah. Amen. Singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh in lam hong. Khatvei sa khawm le, singlamteh. Singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciangin ka sese ding. Singlamteh in lam hong hilh. Amen. Lungdam ung Topa. Na itna na hehpihna kicing hi ci-in ah a thakin ah ka unkhan ngiat uh hi. Minthanna, ukzawhna, vangliatna khempeuh pia in, ka lungsim khempeuh uh gawmkhawmin nangmah phatin na mainuai-ah kong zuan uh hi. Ka neih lai hun khempeuh suangzawhna Kha Siangtho nong makaih lai ngiat ta in. Jesu min suangin kiam i thu ngen uh vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei, thukik ni le. Halleluiah, guai, nuamsa hia? Halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Kei a ding na ci lai vo, khat, nih, thum, Topa hoih hi. Topa hoih hi. Ka innkuan a ding, Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. I Topa hong zawhpihna pulak lai ding hi hang. Amen. Jesu hangin ka gualzo hi. Amen. Thum vei ta pulak ni, khat, nih, thum. Jesu hangin ka gualzo hi. Jesu hangin ka gualzo hi. Jesu hangin ka gualzo hi. Amen. Jesu hangin ka suakta zo hi. Amen. Topa in nang suakta nang pia lai ding hi. Amen. Khat, nih, thum. Jesu hangin ka suakta zo hi. Jesu hangin ka suakta zo hi. Jesu hangin ka suakta zo hi. Amen. Tua na muak Topa in hong musak ta hen. Halleluiah. Suahtakna, damna, lawhcinna, daupainate i Topa sungah om hi. Halleluiah. Tua ahih manin na upna tawh na pulak leh Topa in na pulakna bangin a gah hong musak ngiat ding hi. Amen. Nakpi takin lungdam hang. Tuni tak zong HLP a dingin a mate a li veina le ni lina le a nga veina a tawpna mate, kikhop biakpiakna a nga veina Topa in hong tonpih ahih manin nakpi takin lungdam hang. Ina eite laizangah Sia Dong zong hong kihel kik ahih manin nakpi takin lungdam hang ei Sia Dong. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua lo, Cialpi sungah khatvei kong kihelna hi ci om hia? Hun nga lakah khatvei hong ding dih vo. Khatvei kihelnate a laisai zihziah. Ka laisai, ka laisai, lap lai. A kiangate na len un a lap lai uh ci ei, lawmte na ci vo le. Na na tu kik vo, lungdam hang ei. Ka laisai thupi lua. Khai le kei pelh lo in ah a nga vei ni li sung kihel ing na cite khut lam ni ei. Wow, na sia lua, na sia lua. Ka laisai, lungdam hang ei. Topa in na lunggulhna teng dim ngiat ta hen. Halleluiah. Topa nang i zawhna hi ngiat ta hen. Halleluiah. I Topa pen na innkuan sungah na zawhna, na nasepna zawhna hi ngiat ta hen. Na mabanah na zawhna hi ngiat ta hen. Halleluiah. I Topa lo tawh eite in gualzawhna taktak ngah lo hi hang. I Topa sung bekah tua gualzawhna om hi. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hang. Ina tuni eite speaker pen i thei lai hia? Malaysia KLCC pek pan hong pai i siapa Sia Lian Bawi mawk ei. Khatvei khutbetna tawh muak lai ni ei. Oh, na sia lua, na sia lua. Lungdam hang ei, Topa in hong zatsak semsem ngiat ta hen. Amen. Amah kammal pan hong luangkhia ding damna, suahtakna, nopna, daihnate hong pulak bangbang i kamte kai in ah hap ziahziah ding hi hang. Amen. Bawh ziahziah ding hi hang. Amen. Lap lai hi teh. Tuni tak khatvei kihelte zong lap lai hi teh. Amen. Zing ciang na ut mahmah hang hun om nawn lo mawk hi. Ka laisai, om lai le ut tak ing ei na ci hang hun ngah nawn lo hi teh. Tuni nang a dingin ah na suahtak ni hi. Halleluiah. A dam lote a dingin a damna ni. Halleluiah. A kihencip mite a dingin na suahtakna. Halleluiah. Nang hun, nang ni, nang a dingin ah na gupna ni hi ding hi. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hi hang. Ina i lungdam laitakin ah biakpiakna le piakkhiatna, biakpiakna man khin ahih manin ah piakkhiatna lamah, amen. Biakna lam man khit, piakna lamah pai ding. Tua hi leh complete hi mawk ahi ve. Amen. Ina i lungdam laitakin ah piakhia ding hi hang. Amen. Hong dongsak ding in ah Pa Cin. Ya Pa Cin le kua seh leng hoih ding hiam? Pa Cin le, oh, ya Pian, hong ding vivo, note gel na thau kikim pian vinteh. Piakkhiatnate ngapsak ding in ah, kua? Kua? Hong zongzong cih la sa ding hia le. Nuam hang ei. Ya, Pa Pa Dong maw, Pa Dong. Hi lo. Pa Tuang, Pa Tuang. Tuni a mah chairman pu. Hong pai hen aw, aman hong ngapsak hen aw, Pa Tuang in maw. Ina tua sungah phatna langsa ding Nu Nem Nu. Tua le musician te ahi zong mah te, a kiging dingte hehpihna tawh mun hong la hen la, nong pai nading uh Jesu min tawh hong muak ung. Sumpite am ni le. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntakna hong kem vanglian Topa Pasian. Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Topa tuni sun hunte, biakpiakna hunte nuamtak nong gualzawh hi ciang tuni takin Topa hih lai munah nangma maipha uh zonga hong pai Topa na tate in Topa kong khenkhiat uh, Topa nangma kiang pana ka ngah uh ahi Topa sumpite apna kaikhawmna hun zang ding ka hih manun Kha Siangtho in Topa hong piakhia na ta mimal kim nangman thupha hong piaksak inla, a sep a bawlna uah Topa, a sumbawm baibawm uah Topa, a masuan ban uah Topa nangma thuphate tawh hong din kik ngiat ta in. Sawma khat tawh ei zongin Topa mission tawh citpiakna tawh ma hong pang khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla, Topa lungsim kha pumpi, Topa taksa kha damna, Topa nangma hoihna tawh thupha tawh nong laihsak nang un Jesu min tawh hih sumpite nangma khutkuang muan a i suah apin thu ka ngen uh hi vanglian Topa Pasian. Amen. Hello. Halleluiah. Tua phatna kong neih ding uh maw, nung a kong sak uh maw, lau kha ding mah hi na, i cialpi dungtang a ko zong na kiging mahmah maw. I ngah le zong i va khuatan sak hawm ni ei. ciang na gamtat bang thu hong kikhen ding, thamna ni hai bang nang hong nga. Lunggel in tham nuam lo kha a ding, na muang zo maw? Tham nuam tuang tun na ding, ken ciang ci nawn ken, tu-in hong sam bang vo, lenmual kal sun ni a tum ma. Ken ciang ci nawn ken, tu-in hong sam bang vo, lenmual kal sun ni a tum ma. Ka Topa minthanna ngah ta hen. Zak nop hiauhiau e. Den ciang ci nawn ken, tun hong sangpak mai vaw ci. Amen. Ina i Topa i sangpak kei leh den ciang bangci ding en thei lo hi hang. Amen. Den teng kipulak ding Pasian kammal zong sang ding hi hang. Amen. I lungtang sungah sang ding hi hang. I bil bek tawh sang lo a, i lungtang tawh zong sang ding hi hang. Amen. Tua ding mimal kim Topan thupha pia ngiat ta hen. Ina thuzaksak khangno lam panin ah pawlkhat hong zasak nuam ing ina, zing ciang tuni zong pawlpi min tawh mah deh a om thei teng, Dongdal le Cimung i a nu i nusiatna hangin ah sun in ah hun kibawlpih. Hello. Zing ciang khangno. Hello. Zing ciang khangnote tawh mah deh tutpihna khangno min tawh zong kinei ding ahih manin ah khangno a man peuhmah nitak nai 8 le a langin ah mah deh, a inn ah kituah ding hi hang cih tua kizasak hi hang mah deh. Ina a thei lote YF group sungah zong mah deh a inn laihsa le a phone number te zong kipia ni ina, tua lo, Khualtawngte, Singtawngte, Singte maw, Singpiangte zong mah deh direct a zong kidong thei ding hi cih maw. Tua lo, khangno group a zong kizasak ni ina, ni nih ni a kipan mah deh hong tung ding Tuesday ni a kipan ina khangnote in kha nih a khat vei a neih zel Khazih aituamte hong kaikhawm ta ding ahih manin ah hong pai nading mun amau hong zasak ding, hong khawl ding ahih manin ah khangno makaite in i phone te len ding hi hang. Amen. I phone te len ding hi hang. Topa in hong hopih ngiat ta hen. I lawp hia le guai? Ka laisai. Pasian kammal muak lai ding hi hang. Amen. I vekpi na ding ni ei. Kha Siangtho aw, kong muak hi, thum vei ci ni. Amen. I Topan na muak Kha Siangtho in nang hopih ngiat ding hi. Amen. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kong muak hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Amen. I siapa khutbetna tawh muak in ah khawl ding a cih matengin a beng ziahziah ding hi hang. Amen, amen. Awk ziahziah ni ei. Wow, wow, wow. Beng ziahziah lai ni guai, Topa pahtawi lai ni ei. Hei, hei, hei. Hei, hei. Halleluiah. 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 Shalom. A ngaih zaw lai in shalom. A ngaih mahmah in shalom. High five na kipia vo. I man ni ding zan hi taktak ta i guai. Ka laisai, ka laisai. Na salua na kinuihsan hiuhiau vo. Hei, biakinn pen bel i suahtak nading mun, i nuih nading mun hi ei guai. Hei, tu kik ni ei le lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Tuzanin Pa Thang Pu zong muang ei, hiah Pa Khaite ahi zong mate hong kikhawm thei. Tuzan hong kilang thei a tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Nuaih nu, zato om lai maw? Innah maw, Nuaih nu zong amah a pan la pen pen Puchong pek pana Antang thungen khawng hong tai caucau pen i cialpiangpa thei lo citsiat in ah, phawk mahmah hang ei. Hi taleh Topa'n a omna munah daihna thupha hong piaksak ta hen. I pawlpi pen thupi ngiat hi hang. Kim mahmah dingin lamen ka hi ve. Ni li ni zan, ni nga ni, Sani ni, tu nipi sun, nai 4 val bang kikhawm. Ziahziah mai mate. Tun, nai 5, sorry, ni nga ni. A ngana mate, service. Tuzan hong pai. I makaite bang, i siate i makaite bang, ni nih ni nitak makai thunget. I vekpi a ni thum ni home cell mate. Tua tawh gomto leng bel ka laisai tukal pen a full sitsen man nei ni zan bek awl hi ta zen ahi ve. Khatvei ei le ei khut pen a kipia ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian maipha zon nadingin ah i zat hunte pammaih lo hi. Halleluiah. Topa adingin i kalsuankhiatnate pammaih lo hi. Khatvei inn lamah Korea ka kai det uh leh nitak nai 8 khawng kipan pen zingsang nai 6 sat lian. Ka etna inn va lum suak. Ka nu in hong zing zon. Ka lian bawi koi ah om peuhmah hiam zan ciah kei baw cia. Ko thawh ma a kituahpih tengah na dongsuk kei dan hi na. Khat veivei mun dangah zong hun tampipi kibei thei hi e. I theih loh kalin zan bang na bei ziau. I phone bang tawk leng pen nai 4, nai 3, nai 4 game kimawlte bang pen mate. Tangvalte khawng bang khat veivei i mu khin ding sa leng pawlkhatte, hei, hei, kap o, kap o. Na om thei mate. A tuamtuam. Ahi zongin ah tuzan in ah Topa in ama khephungah hong tungsakin. Halleluiah. Thugen ngai ziau ding beka kikhawm hi lo in ah, ei mahmah ngiatin phat dingah kikhawm hi tak ciang manpha hi. Halleluiah. Ei pen Topa tawh kimu ngiat, kiluikhia ngiat khinta. I aw tawh Topa phat khinta. Tua hi tak cianga guak ciahciah om ngei lo. Nakpi tak lungdam hang. Kim mahmah ding na hih manun ah hong ngana mahmah ing. Cialpi, thungente, thungetna hong phawkte ahi zongin ah, tu zingsang i nek khawm ding, nupite an huante ahi zongin kim mahmah ding uh ahi ve. Papaute phuai maw? Hi taleh tuzan in ah biakinn dim zihzian Topan hong paisak kik, nakpi tak lungdam hang. Tua hi tak ciangah tuzan Topa hoihna gen nuam na om hia guai? Topa hoihna teci pang nuam i om hia? Hong pai pak vo. Gen mengmeng in la tawp ziau ni ci zaw na hi ua. Nung et dan uh koi ci dan hia? Kong tel dan tua dan pian tel veng aw. Gim lo mahmah hang a ci. Ina tuzan Sia Dong, Sia David Kap mate, ka lawmpa hong kikhawm thei kei man nakpi tak lungdam. Hong tun zawh kal khat bang ahi khit hangin ah ko inn tuni hong sik pat ni hi ei. Kha vei khut beng nang piaksak lai vo guai. Topan thupha hong pia hen o. Ina zen mawk ina ko zong kiho kha man nai peuhmah lo. Tuni amau in cih dan hi kei ei. I zong ni khat bel full takin hun la ni, kithuah ni ci-in ah. Dena hong dot dan pen midang zong ngaihtuak kei vaw. Bang ni ciangin nang tawh hun i lak ding ci mawk in ah. Tua zong ko zong sut le hong ka sut ding uh tampi tak om in mate. Ina Topa hoihna, ina amah Topan thupha hong piaksakin, Naypyidaw ah maw, a mission sem hi. Kawlgam ciah khawng i om a, tua khit tak ciang mang cawng i a pak leng Kawlgam ah vai khat peuhpeuh company khawng siau nuam, ngakhuk bawl nuam, muimyuyi lam bawl nuam, inn lam nuam bang khempeuh leh amah pen senior mahmah hong huh thei hi. Company lam a man zo mahmah hi. Bang hiam cih leh Naypyidaw om pen sawt mahmah maw. 2006 kum pana om ahih manin ah mi tampi takin ah a ku den uh hi. Gentehna in ei khuakhua lam khawng a huan bawl nuam, gankhawi nuam cihte khawng in ah tun tak ciangin ah license lak kul mate. Tua bang hunte ah amah pen kam khat gen lecin kam thum bang tawh hong kuppih ding. Senpi cih takah senpi lian hi tua pen. Ka lawmpa pen ka pahtak ngiat hi tua lamah maw, mi deihsak. Inah tua inn mun khawng zong na deih uh leh Nipidaw ah inn mun khawng zong thei mahmah, tel cih takah tel, aman zong zang lo sem ngiat, eka 3 sem. Tukum bung bangzah te na neih lawm? Ei lam hileh. Bung tampi tak nei, eka 3 a maw. Inah mission sem, kutu kuthah, ken tua pen pakta mahmah e. Maw, Kawlgam sungah mission sem ding pen ei le ei din zawh kul ngiat. Inah amau zang lo sem ngiat hinah, thupi mahmah maw. Inah Topan thupha hong piaksak hen o. Tuzan Pa Dongte, Pa Sangte hong kihel lai nakpi tak lungdam. Inah Topa hoihna tukum sung 2022 ah cialpi gimtak inah Topa maipha i zonnate hanginah Topan 2022 kum lang a cian lai sungah i muh ngei nai loh innkuan a ding, i masuan a dinginah a hehpihna thupha hong musak ta hen. Halleluiah. Tuzan zani a i simsa Lai Siangtho tang khatvei simkhawm kik ni ei guai. I phawk lai hia? Khang tangthu sung sualsual ding a hang pen Topa Jesu i khang tangthu hong laih mawk hi ven. Halleluiah. Eite zawhna pan i khang tangthu hong laih mawk ahih manin a khang tangthu sung zani inah zong kimeihset khin hanginah khang tangthu nihna a lian 20 a neu 20na ciapteh baih mahmah. Nih bekbek kizom phei, khang tangthu nihna a lian 20 a neu 20. Eite a dingin a thupi mahmah kammal hi dinginah lamen mahmah ing. Khristian mimal khat kim a dingin i muh kim tak ciang simkhawm ni maw? I muh kim a le sim ni leh, khat, nih, thum. Tua ciangin zingsangin amaute tho baihin Tekoa gamlakah a paikhia uh hi. Amaute a paikhiat laitakin Jehoshaphat dingin, Judah gam le Jerusalem a a tengte aw, ka thugen za un. Topa na Pasian uh um unla, um un, tua hileh note na kip ding uh hi. Ama kamsangte um un, tua hileh na mavang ding uh hi. Topa na Pasian uh bangci ei ta? Um un, tua hileh bangci ding ci? Kip ding, sia Muang in na mavang ding ci lian. Na mavang ta hen. Halleluiah. Inah, tukum pasal neih kum hong hi mai thei maw, mavang le. Hong ci. Topa na Pasian um un, tua hileh bangci ei ta? Na kip ding uh hi. Na khut i cih ngiat inla deihtak tum inla khauh mahmah in, na kip ding uh hi ci sin vua. Na kip ding uh hi. Topa na Pasian uh um un, tua hileh bangci? Na kip ding uh hi. Tua hileh bangci? Na kip ding uh hi. Tua hileh bangci? Na kip ding uh hi. Khut beng ziahziah in Topa kammal muak khawm ziahziah nei guai. I kip loh tak ciang, a kip lo cih limlim pen senpi lo ahi ve. Pulpit khawng kip lo ding, i thugen laitak hong tuk mawk leh i lungnuam lo ding, i thugen kawmkawm in a bangci hiam o, cikciang tuk diam kici ding ahi ve. Na tutna, na muankhua tu ngam na hi ve. Ahi na leh tusuk leng hong kitan kha leh ci lecin tu ngam lo ding na hi ve. Kip hi cih na up manin ah tu ngam hi teh. Pasian muang lecin uh, Pasian um lecin uh, Topa na Pasian uh. Israel-te Pasian ci kei ve aw, hih lai munah. Halleluiah. Topa na Pasian, na phatphat, na lamlam, na dianpihpih, a kammal na simsim pa pen bangci? Um un. Tua hileh na nungta ding uh hi. Sorry, na kip ding uh hi. A nuai ah bang ci ei ta? A kamsang, a kamsang cih pen thupi hi. Topa kamsangte cihna hi. Halleluiah. Topa kamsangte um un. Tua hi leh bang ci? Na mavang ding uh hi. Mavang nuam teng khut lam dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Kip nuam i tak cianga den a i khut tum khin ta. Mavang nuam i tak cianga To a kamsangte um un. Tua hi leh bang ci? Na mavang ding uh hi. Kei dan na hi vo. Na mavang ding uh hi. Tua hi leh bang ci? Na mavang ding uh hi. A kamsangte um un. Tua hi leh na mavang ding uh hi. A kamsangte um un. Tua hi leh na mavang ding uh hi. High five na kipia un la, i mavang tan ci na ci kici vo. Halleluiah, halleluiah. A kamsangte um un, na mavang ding uh hi. Nuam a ngei, nuam a ngei. Late nambat 105 tang 4-na. Topa le ama huh ding zon belhin nei unla. USA na sanggamte hong huh ding zon belhin nen ci lo a, na boss pan khasum hong khan ding bekbek ngaihsunsun in phunphun in ci lo a, bang ci ei ta? Topa le ama huh ding zon belhin nei unla, a tawntungin ama maipha zong niloh un ci. Halleluiah. Zan bangzah kizom ta hia tun, ni nih ni pan bang a sim hi leng, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, tuni ni sagih, zan guk bang Topa maipha zong ta hi hang. Gimna kisa lua hiam? Tawlna kisa lua hiam? Sia Pau Khai in a gen zel khat kawm pak ning in ah, Topa maipha i zon tak ciang bel ei gim kisa mahmah in, zong tam kisa thei a, ahi zong a thupha a maipha zon man i ngah tak ciang kihawm thawh thei hi ci. Topa maipha i zonnate tam lua ci ngei lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho simna sungah a tawntungin ama maipha zong niloh un. Ama huh ding le ama maipha zong niloh un. I zon bel ding pen Topa hi. Halleluiah. I kinpen ding pen Topa hi. I thupisak ding pen i Topa hi mawk hi. Ama huh ding zon belin nei un. I zon bel ding zong ama hong huh ding hi pah hi. Mite bel bang ci ta, muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw. Kumpi mi liante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sung sapna kicing, nuntakna ciktui zong phul. Jesu nei in muang lecin gualzo in na dau pai ding. Halleluiah. I zon bel dingin ah i Topa maipha hi. I Topa maipha innkuan simin kisam hanga, nupa simin kisam hanga, pawlpi khempeuh in kisam hanga, minam khempeuh in kisam hanga, nang le ken kisam hi hang. A maipha i ngah nak le a dang khempeuh hong senpi ding hi. Halleluiah. A maipha i ngah ding pen nungkum lam ka sermon khat in gen ing. I hanciam ding pen a maipha ngah ding hi. A maipha ngah khit tak ciang pai ding a dangte i ngah ding i hanciam tak ciangin ah kingah lo kha thei hi. Ei le ei tawmin lungnopna, khamuanna, suahtakna cih khawng i zon tawm tak ciangin ah kingah lo thei hi. Tua lungnopna, khamuanna, tawldamna, mainuih zawhna, maitai zawhna i cihte pen koi a om hiam cih leh a maipha sungah om hi. Halleluiah. Tua maipha pen zon belin nei un ci Topan. Topa minthanna ngah ta hen. A maipha i i zon bel ding hi. I lunggulh den dingin Topa maipha hi. Halleluiah. Tuni ngah lo tang lo a yang nang bang lamen a kikah na lunggulh pen Topa maipha hi den ta hen. Na boss-te maipha pen, i boss-te maipha pen kha khat. Maipha deihtak a hong pia Sente bang amau sum a deih mana hong maitai kei hi lai lai ve maw? Ni thum hong dam kei lecin nasep laih hong ci nuam phial ding ahi ve. A hang pen ama ding nang metna bawl nawn lo hi ve cin. A company piuh kha ding, a sai kimang kha ding. I manager-te, i boss-te maipha ngah nuam inah Pasian maipha sa i zon zawk khak ding lauhuai mahmah hi. A yang Pasian maipha zong lecin Topan mite mai-ah maipha hong pia ding hi. Halleluiah. Pasian maipha sungah pen tawldamna, lungnopna, suahtakna, khamuanna om ahih tak cianga i paipaina munah hong maitaisakin, hong thuakzosakin, hong citaksakin. Halleluiah. Tulaitakah nasep hoih mahmah Malaysia bang ken ka et tak cianginah an sai tamzaw company-te i sanggam Kawlte vive makai ahi ve. No zong a tamzaw thei ding mate. Sai tampi taka amau tawh sepkhawm in amaute in na makai dong lehang amau pen kum 7 kum 8 nasepna laih vel lo inah boss-te zahtak, makaite zahtak, supervisor-te zahtak, amau tungate zahtak. Vaite khawng zong tua dan. Ei cianga themcik khat thei lehang kizahtak zo lo. Amau zong bang hi lel tak hiam? Ken zong amau siam zah siam ing cih khat. Tua a ngom tak ciangah i kilap toh ding, ahih kei leh i ngah ding panmun kingah lo kha thei zel. Bang hang in gen ka hiam cih leh ei Khristiante adingin Topa maipha i cih pen, Topa maipha na ngah leh, Topa maipha zongzong lecin cihtakna hong pai ding hi. Halleluiah. Thumaanna hong pai ding hi. Halleluiah. Na boss-te khawng sum khawng koih zihziah, nang pek khat zong pelem vet lo a citak den mawk na hih tak cianga hong muang. Topa maipha sung panin ah cihtakna, Topa maipha sung pan thumaan nopna. Paunak a lian 3 a neu 3 a lot ngah i om hia naupangte? Thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hi leh bangci, mite mai-ah maipha, Pasian mai le mite mai na, tua hi leh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. Halleluiah. I Topan sep ding, bawl ding, zon ding, kin ding hong gen nak leh kamciam tawh hong kithuahsak den hi. Halleluiah. Paunak lian 3 a neu 3na den a cih pen, thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei in, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hi leh Pasian mai le mite mai-ah, mite mai le Pasian mai-ah ci lo hi. Pasian mai ngah phot ding. Halleluiah. Pasian maipha ngah phot ding, lunggulh photphot ding, zong phot ding. Tua khit tak ciang mite maipha hong pai ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Nang le kei a dingin, ute naute, i Topa maipha sungah lam khat pan ngaihsun leng zong, kei bang hi a lawm pan thei ding ahi ve. Tan 9 tan 10 a kipan ngetphia vei. Ka ngetphia zatui pen kunai tang 12, zuang a sial sitset hai langta tawh, tua hi kei leh dam zo lo hi mawk ahi ve. Tan 9 le tan 10 kum bang pen ling venven kei inah, hia sumpi, sum khaino cia khawng ei tam maw? Ka tan 9 kum in ka inn vuam, tun amah tangval tan Malaysia zong om inah, sutno ka tungah kah to o ci zel inah mei khiangah lum inah, ka lin tak ciangah maw, ngetphia nak neih lua kisa inah, tua zatangte ka nek tak ciang inah, nek khat inah tang 4, tua khit tak ciang tang 3, tua khit tak ciang inah tang 3, a tawpna tang 2, tua pen a crossing hi ci se inah, zuhang sial sitset tawh ne. Khuasik bel bei lian, ahi zonga lawm, hia lawmpate pawl tawh sang kah khawm inah, kal nih sung bang lai ka lungsam om zo lo, ka lutang na lua, a khuasik a om lo hang inah. Tua pen Zangkong tungsuk leuleu, Laisiangtho sang kahna zong om lai. Nget phiatphiat tai si bangah ka siate nong paipih kei ahi ve. Ka sisit le lah om lo, lamdang peuhmah. Guah thuak leng kipan lian, nawngkai mahmah. Thuak lah lual lai lo. A kingeksak ahih kei leh a kineihkhem tawh kibang kei. Ahi zongin ah ka pianthak khit tak ciangin ah, a diakin ah India ka tun khit tak ciangin, Topa kammal simin, Topa kammal sim hun ding, ama maipha zon hun ding ni khat koih ngiat hi. Kei pen basketball uk cihtak a uk. Malaysia bangah basketball ei mite kimawl mel khang in ah, volleyball uk cihtak a uk, bawlung sui uk cihtak a uk ka hih ciangah, ka hun lakna pan lawmte kimawl ziahziah, awng ziahziah den uh hi. Ahi zongin kei Topa lo tawh hih tan ciang tung thei lo ding ka hih man cin, ka hih theih zan Topa maipha zongin ka sang uh pen khut a kibet vet lohna sang hi ei. Mi 600 bang tu zihziah in ah, Laisiangtho na lem un ci le bel pa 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 ging ziahziah. La na mat tua zahna ci leng bel pa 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 ging ziahziah, nop ci mahmah. Dena lianping sakpih late khawng ahi zong mate a tawpna labute khawng sak tak ciang nop lua mahmah. Ken bel ka ngaihsutna drum kizang henla, music song kizang henla, mi hih zah in deihtak phat zen leng bangzah ta nuam zen tam ci. Topa ompihna, miamau dawh khawng khansa khitui luang khawng pen a kizum pian ahi ve, i lawmten bang ci tam cia. Bang hang hiam cih leh ei genthei tak cianga i lungtangin Topa na lunggulh hi. Ki-ap nang kisapsial a kei tai phei den, ki-ap den mai. Ki-ap ap mai. Thungetna thupi a kihon ciang gen zel. Kikhop tuah sima, inn tung khuma khuazing lakah awng ziahziah dinga thungetna taito zel. Ka theih loh kala ka ngetphia pen koi lam tung hiam cih ka thei nawn kei hi. Halleluiah. Ka nu in hong khual lo mahmah ciah ka kiho tak ciang, na khuasik den pen na bangci tam maw mi lakah hong cin. Ka nu kiang ka gen a, ka ngetphia pen a bei lam ken zong thei lo. Bang hun a bei hiam cih zong thei lo. Tun nei nawn ngiat lo hing ci. Halleluiah. I Topa maipha zuat damna zong om hi. Topa minthanna ngah tan khut beng ziahziah nei guai, tua damna muak ni ei. Amen, amen, amen. Ka pianthak cilin kei zong za khawng kidek haksa sa mahmah hi. Lawmkap in theih ding tawng uh ah Thantlang lawmte khat tawh biakinn lamin pai hi ung, kha thum sung summer internship ci-in ah. Amah bel Pasian mi mahmah hi-in ah, Pasian innkuan sung pan a khangkhia ci mai ni, Pasian mite innkuan sung pan. Lai Siangtho khawng gen siam, thunget khawng siam, kei bel gen siam khol lo. In ah ka nih vua pen pale, pale kei in ah pabe, pabe ci yua hi-in ah, Mahabandula i tempi a kisekna hi, kisisen mate. Siksek bekbek. Pasal tengin lum cihtaga lum, siksek ziahziah. Numei tengin pen tua i sipaw leihte, company bawlna hi peuhmah lo, amau zial cihtaga zial. A nasep uh tua hi lian. A zial khitte uh company puak in ah ei lam hong tungto dan na hi tuak maw. Ko pen ka inn lam na nu, a inn mun ka lei na nu biakinn dinga, tua nun za zial ahih tak cianga va pai phei zel in ah, zate hauhau zel hi ung. Ka lawmpa zong kei sang na suk zaw lai tak ciang aman hong lawhmang, ka kideksa hi napi in. Lawmtan nih bek khawng om leng maw poi nuam peuhmah hi. A hoih zaw in lawh zawh kei le a sia zaw in lawh lian mawk in mate. Ken lawh zo lo ka ciang aman hong lawh. Tua hi tak ciang kunza saite khawng tawh kimel thei in ah, kei bang tu dong ciamteh lai. Hih man, hih man kunza sai ci-in ah, signboard a sak in ah sing tungah hoih taka letsong a pia in ah tuate tawh kimel thei in ah. A yang ka lawmpa bel tun Indianapolis ah Nawlbik a hi in ah, sanggam Chinte lakah pastor sem in ah citak mahmah. Pasian thu zong hat mahmah. Ka gen nop in ah, i zawhzawh loh khamtheih guihtheih zu le sa, khaini, sahdah, tuibuk, kunpawngte dong in ah, Topa mai-ah kidiahdiah lehang. Halleluiah. I kidek zawh lam kithei lo hi ei. Topa thupha tawh kei bang tha hong pia nuam ing. En i hanciam pen kidek ding hi inah, i Lai Siangtho in ama maipha zon belin ne unla, ama maipha zong ni lo un hong ci napi inah, en i hanciam ding pen hanciam lo inah, maipha ah ngah khit tak cianga hong zui thuphate, ci le sa thupha mahmahte hi taleh mate, tuate i deih tak cianginah kipuksuk kik zel hi. Zomite sua piangthaksa, zumun samun a tung kik mi tampi tak ki-om hi. Ken a hang research ka bawl tak cianginah, Topa maipha zong nawn lo uh hi ven. Biakinn pai nuam nawn lo uh hi ven. Kikhopte thupi sim nawn lo uh hi ven. Crusade khawng, cialpi khawng bek thupi sim. A local pawlpi ah kikhop ding mahmah ngaihsun nawn lo. Antan thungette pen nupite a ding bek ngaihsun. Thungente a ding hi ei cih bang bekin ngaihsun. Zingsang thungette midangte a ding pia kha. A tawpna damdama hong paipai, damdama hong paipai. A lungtang taikhia khinta, mi in muhpih nai lo. A lungtang bel fawl khinta, pai, a tawptawpna pai pan ci le sa deihna tu-in mi khempeuh in mu kik ta. Tua banga saltang tampi tak om hi hang. Tuzan i Pasian kammal hong hopih henla, Topa le ama huh ding zon belin nei unla, a tawntungin ama maipha zong nilh un ci. Halleluiah. Topa maipha zon a cimtah ngei lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Sunday ni khawng i thunget tak cianginah i thalawp pong nading khawngah a kimawk hanthot hi lo hi ve. A maipha suak kidiah lecin, a thusuak kidiah lecin, na zawh loh tampi tak Topa in tua sung koihsak hi ahi lam tel lua ka hi kei bangin. Phatna, lamna, dianna sungah suahtakna bek a om hi lo. Suahtakna hi ni cih bel kikhop sung suakta pak tua bek mu pahpah hi hang. Suahtakna dang zong om hi. Halleluiah. Zu pan suahtakna om hi. Halleluiah. Khaini pan, sahdah pan, kanza pan, khamtheih guihtheih ci le sa deihnate pan, game suainate pan, social media a it luatnate pan hong honkhia thei hi. Lamna dianna sungah, pahtawina sungah suahtakna om ngiat hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A diakin a pahtawina i cih pen, hiah nuniangte hong dong lecin uh, nuniangte hong dong, pahtawina i cih zong kibang nai lo lai hi guai. Topa maipha i zon tak ciang, a zongpa in tun Topa na maipha ngah taktak ngei cih na tel mateng a ngah nai lo na hi ve. Miamaudaw i cih pen, Topa in tun nang miamaudaw ngah ta ci ciang hong pausuk ding hi lo a, a zongte in ah tun ken ngah taktak i ngei cih i kitel ding hi mawk hi. Halleluiah. Tua na tel matan bel a hawmpi mah kiom kha thei hi. Thungen dingin khukdin pong, khukdin zosa mai hang ngah lo, kilamdanna om zo nai lo. A hang bang, Topa maipha tung nai lo ve hang. Topa maipha ngah nai lo ve hang. Lasa awng kiliale pong, a maipha ngah lo ih manin, a maipha sungah tung lo. Miamaudaw taktak a tei tun lo tak ciang i nuntakna kilamdang thei lo hi. Tuzan kong gen nop penpen bel, i nuntakna kilamdan nadingin zon ciang bek zong hi loin, i zon tak ciangin ah i muh matan a zong dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I letkhan zo dia guai. Na muh matan a zong dingin Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Amen. Na biakpiak tak ciang, Lai Siangtho na sim tak ciang, simsuk zual na hi ve. Koih kik na hi ve. Banga na ngah? Hopihna khat teitei, Topa kiang pan phuanpiah ciat mate, khat teitei ngah maw ngah lo? Phuanpiahna khat na ngah tak ciangin a sungah daihna, i sungah daihna, nopna hong om ding a. Siamah San Cing, ni nih ni ka guitar bawm ding om lo ahih tak ciangin guitar bawm ka lak sawm le na kikal in a, Topa maipha na zong kei in a, tha ngahsak, tha hong pia peuhmah ahi ve. Ka laisa hih nungak khat nangawn in kuamah muh lohna khuang tum kei a, Topa maipha zong tangtang kei ci-in. Ute naute, i zon pen ding Topa maipha hi. Na innkuan sung haksa lua hiam? Na lamet a bei lua hiam? Na maban ding bing na sa lua hiam? Na UN vaite na ngaihsutna tawh bing na sa lua hiam? ZRC ah, ZM ah tensak den kei, lampi lah kihong thei lo. UN ah siau cihtaka siau kihong thei lo. Na sum zongzong, sum zongzong bangmah la nei tuan lo, kilamdanna om lo. I kisap pen Topa maipha hi. Halleluiah. I zon bel ding pen Topa maipha ina tu zaninah hong telsak nuam mahmah ing. Topa pahtawi taktakte maw, a maipha sungah amau le amau hanciam tawm loinah amau vanna khat nei inah Pasian a hun hunin laptokna khat nei hi ei. Lawmpan thei mahmah ding. Ko tan 5 tan 6 khawng kaih lai un ka khuavak khan lawh nang tung ahi ve. Pasa zong om hi lo. Kei bang tu dongah ka mit khan mu lai. Hiah Pu Thangpi, Pu Thangpite zong lai pan a na zak uh leh Topa maipha a zon nopna lungsim a nei ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Teci pangpang un cin a na taka ka kut kei. Nidang ciang cin, nidang ciang pen kithei lo hi vaw hun ding cin. Hong pai lo mawk uh ei ve. A upipa U Mung Sen. Tua Nu Lun hong pai kikna zong amau inn lam pan Topa thupha tawh hon khat siksak thei uh hi. Ka khua khan lawh nang tun lai-in pen a u pen pau a puantung silsuai inah tu donga a kamtuampa bang ken thei lai kai ve. Kei tua in tan 4 tan 5 khawng i pan. Tutphah ko kua pen hi lai-ah pulpit om inah a lang le a langah tutphah saute kikoih hi ven maw, ei lamah pen tutphah saute. A yang i mutsuak nading kilawm het lo napin pawlpi upa pawlkhat bel i lusa ngaungau kei thei in mate. A hang pen suna nasep gim lua hi mawk ahi ve. Ei lamah bel nasep nai mawk ahi tak cianga tua tutphah saute tua kahto in maw, a puantung silh tawh for the Seida, for the Seida, for the Seida ci ci ahi ve. Ka neu lai ka mitkha tu dong mu lai. A nuai-ah nupi pawlkhat tulai nung deuh a hong sihsan Nu Ning mate, Siapi Kam Khua Pau zite pawl. Pawlkhat pen a nuai a nak sei dei lua kisa, a khukdin paipai tawh kiciau kei, ko pawlpawl in bel a nunggual pen a tutna pana en kei, ka laisai muh nop sam ei. Mung Sen lamta in ci, ci kei in mate. Khat veivei Pa Thang Kam Sian Thang, hiah Siaute khuapi hinah ko khua them tawm vei hong teng ngeih taktak cianga maw, a biakinn kongah ko khat veivei gamlum thei lua ka hih ciang uang amah piada ahih ciang man hong hawlkhia zel. Piada tavuan dan ahi mawk ding ahih ciang maw, ka mawl bangci hiam cih leh, bata i sawka mu tawng khih leh ci lian ahih ciang. Biakinn kong no dan a no mu pen bel bata i sawka mu tawh hong kitai ding hi, hong ci lian ahih ciang tua ciang bel kidai lian in a mate. Hi na amau pen a sungah tuni don tua lai-a a phatphat a lamlamte nungin zong khat vei hong gen khin ing mate. Topa mawk koih om het lo. Damdamin lamto mawk ahi ve. A pil pente hi lo hi. A siam pente hi lo hi. Tua kong ngen U Mung Sen bang pen a lawmnu pen Pama inn nunga Sia Daniel zi U Sen hi ahi ve maw? Sia Daniel zi i a upinu hinah amah pen ka tan 4 kum vua ka sang siamahnu hi. Lian Bawi pai sin, nang pa laisim kiphasak pian ta ve to, na mat kiamkiam, sia kei bang ka tan pan sat thei hinah. Siamah Nemi maw? A lawmnu sang siamah hinah aman sum zong tuat thei lo hi. Sum hong zong tua zah tuat thei khol lo. A lawmnu in sa yen teng kai mang. Ahi zonginah Topa hoihsa ing. Mihingte bel kithanem thei hi mah mate. Tuni zong amah tua dian a lam zo lai diam bel thei khang. Ahi zong hun khat lai-a Topa adinginah a pianthak cil lai-a ahi zonginah deihtakin a pahtawina, a maipha zonna thaman ngah hi ka ci hi. Halleluiah. Amah pen teci pang le maw, kei ka tangval lan kimanna nei lo. Ka khuavengte uh Mizo pa zong siam lo hi lai ve. Nidangin amah bang zang a pan semsak zel inah. ka khua uh le Ngente le Tauleng kikal a tui luak dunga zang sem in ah, zang sem lian leng lah ngetpia ngah lian in ah zang sep zawh ciang kha ni ai kei le kha thum bokcip. Tua i tak ciang tangval kung kici amah zi zong a nei hak mahmah hi ve. Ka gen nop thu in ute naute, i Lai Siangtho sungah tuni tak a i simna sungah Topa na Pasian uh um un. Halleluiah. Tua hileh na kip ding uh hi ci. Ei le ei kikipsak tawmna tawh kikip zo lo na i tuak hi. Hong kipsak thei pa, a maipha zongin, ama hih theihna umin, a maipha sungah ka kip nading om hi ci i up manin a maipha kizong ahi ve. Halleluiah. A maipha sungah kei a ding khempeuh Topan koihsak hi ci i up manin mapaina, lawhcinna, daupaina, cidam ludamna khempeuh hong koihsak ci i up mana a maipha kizong ahi ve. Topa na Pasian uh um un ci. Dawiten zong umin ling hi lo maw, James Lai Siangtho sungah. Nang updan koi dan? Nang a dingin na gualzawhna taktak tu kuma, tu tunga i thubulphuh mah bangin Jesu eite zawhna, Topa eite zawhna. Halleluiah. Amen. Pa Dong, Jesu pen na zawhna hi. Halleluiah. Pa Sangte, Jesu eite zawhna hi. Halleluiah. Innkuan sung amah hong kipulak nuam hi. I zon phot ding pen ama maipha hi zaw hi. I kidiahna mun ding pen ama mai ahi zaw hi. Kidiahdiah, kidiahdiah peuh lehang ei gelsiamna lam hi lo zaw in, ei le ei kikipsakna lam hi lo zaw in, amah mah in a vangliatna tawh hong kipsak ding a. Halleluiah. Hih thusim pen mi tampi tak kitel lo kha hi. Mi tampi tak kitel lo kha hi. Sia Daniel, Sia C.K. Khaite lam a kaipa, kholsa khempeuh luangin, mi lawp in lawp kei ta leh diang in ah, lam vo, lam vo, diang vo cipa. A sang kahpih nih om ahi, ka khuapihte uh. Ken amau kiangah ka thapiakna nei thei zel. Na lawmpa uh en ve vua, kholsa kai in Topa min phatphat a, Topa in tun koi ta na koih ci-in tha pia hi. Buai la veve hi. Pasian nasem veve kibang thei lo hi. I Topa pen naupang tawh a kibat mahmahna khat pen amah a lungsim khempeuh tawh a pahtawite tungah lungkim ngaungau hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. A neu pente pahtawina leltakah amah lungkim. Pasian cih thatah ei zong i lungkim nak le i taten bangmah nget kul lopi. Kei bang tutung ka tate tawh ka khen sawt sim ahih cianga ngai mahmah ka hi ve. Amau a dingah it khong nei kei leng kilawm e tu laitak. Gilvah khit ciang bel bang ci diam thei khangin mate. Ka zi bang pen ngaih cih taka ngai ka hi ve tu laitak maw. Ka phone pen a hong mel lo in a ping in a, amau tawh kihon hun lian ning ciang a hong lian. A ban taka hopih a neu pen pan pan to. Tawm nai kei ci-in mate. Kiho in a. Tate hopih nuam i ciang i zite hong lo nai zaw thei ve. A paulap mate. I Topa suana khempeuh kim hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote, nungak tangvalte, Malaysia kigen thei mahmah hi. Lam khat pan i nu i pate tawh kigam laitak ciang i nasepna khawngah, dan Sia Kap in a gen khat, USA zong ei mi pawlkhat pen Bennett-te na simmawh lo mahmah. Bennett-te a ci uh pen amau Spanish-te mate, Spanish-te pawl hi. Mexico-te pawl ei sang na inntek zaw thamtham dan uh ahi ve USA ah. Nasepna ah pen amau na en neu simsim dan hi tuak. Tua ciang pawlkhat pen nasepna ah phih a tam lua, a lungsim uh kitheng zo lo mate. Thau tawh kikap lum cih zah dong na om khin dan hi ei USA pen. Koikoi ah i om zongin ah Tuate bel ei khaktan thei kei. Namneu teng cih mah ding hi, ei namneu hi ve hang. Pil kei teng kici le ei pil lo hi ve hang. Siam kei teng kici le Sente khong mehkan khong nak siam lo mahmah hi ven. Kawlte khong amau hi uaita khong nak siam lo mahmah hi ven. Ei siam lo zaw mah kha thei ni. Ahi zong en Pasian nei tak cianga, halleluiah, i Pasian maipha sungah, ka Pasian maipha zong kawmin ken zong hong hanciam ning ei. Tu zawh kum nih kum thum ciang na en o a ci ngam ning khangnote Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Pasian i neih taktakna ka thangah mahmah. Siadaw Lian Khen i thungen ka zak sawn hi, tua zong ama kam lian pan hi kei. Ka sangkah lai-in ci ahi ve amah, ei Zomite lak amah siadaw masa pen, bishop masa pen. Nidangin kinak muan lua kisa Thailand le Shan gamah Kawlgam mite a kisiat laitakin, amah Dhaka ah Bangladesh a om laitak hi tuak hi. Ama kam pan ka zak hi lo ahih manin a man kia lela a man lo ahih manin cin man ding lamen hing, midangte hong gen sawn ahih manin. Thailand gamgi ah Kawlgam mite le Kawlgam le Thailand kisia ahih tak cianga, UN panin a lem tuah ding kivaihawmin Dhaka panin amah hong kisawl hi ci. Siadaw Lian Khen hong pai inah Khen Nguante hun lai manin Kawl lukhu tawisak hi ci gen ci ahi ve. Khen Nguan in a gen simna, Zomite lakah Kawlgam buppi ah kumpi sem thei ding om ve aw ci hi ci mawk ahi ve. A sangkah lai-in min nang uh bang ne cin ka tam mate gamgai ah. Aman namdangte ka challenge na pen bang dang hi kei. Sikan limlimah Mangkangte zong kihta keng. Lai pilna bel amau hoihtaka a neu tung uh a pilna hoihtak kipat ta ih teh. Ei bel Tedim khawng pan a khangto ih teh. Sikan tua lianah zingthawh ahi zongin a hanawtna koici koih mate border khawngah a border ompihte pen khat zong ka kihta kei. Tuate ciah kuaman hong en neu ngam vet lo ci ahi ve. Pasian tate pilna mi sang niam zaw kha mah ni. Theihna mi sang niam zaw kha mah ni. Hauhna mi sang niam zaw kha mah ni. Ahi zongin i Pasian maipha sungah cihtakna kuhkalnate om hi. Halleluiah. Tuzan inah i Topa kammal sungah na Topa Pasian um un. Tua hileh na kip ding uh hi ci. Halleluiah. I pu i pa khang pan hau kei mah hang. Namdangte amau a pu a pa khang pan a khang kizom a hau suk. A yang kip ding pen i Topa upna sungah, i Topa maipha sungah. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. I zon ding pen i zawhna i thulu. I zawhna Topa le ama hatna. Khangtang thu masa lian 16 a neu 11na bang ci hiam cih leh, Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un ci. Halleluiah. I zon den ding pen eite zawhna hi, ama hatna. Ka thanem tak ciangin bang ci ta? Na thanem tak ciang kei ka thahat mahmah hong ci ahi ve. Na ci le sa deihna na nial tak ciang kua vangliatna mu ding? Topa vangliatna mu ding. Na phongzat na khep tak ciang Topa thahatna mu ding. Leitung vai tuamtuamte na khep tak ciang Topa hatna mu ding. Khutbeng ziazia nei guai, halleluiah. I Lai Siangtho sungah lungdam, lungdam. Topa le ama hatna zong unla ci ven. Ama hatna. I zawh lo khat om leh hong zawhpih ding i zon kul hi pah hi. I sep zawh lo khat om leh hong seppih ding khat i zon kul hi. I thuak zawh lo khat om leh hong thuak zohpih ding pa i zon kul hi. I maisak zawh lo om leh hong maisak zo ding pa i zon kul hi. Ama hatna. Halleluiah. Ama ading na khat bek a piang la om kei. I muan ding pen i zawhna Topa le ama hatna hi. Halleluiah. Isaiah sungah bang ci ei ta, 43. Khanglaite, khangnote a thau zawm thei ding a, ahi zong Topa zong mite, Topa muang mite bang ci ei ta, a thau dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto ding uh a, amaute bang ci, tai napi-in bang ci, tawl lo ding, lampai napi-in bang ci, gim lo ding ci. Khut beng ziahziah tua kammal muak khawm ni. Halleluiah. Luplupsa a tawl lo gen hi kei ve aw. Lampai nuam lo a thada tutsuk a gim lo a gen hi kei ve aw. Nak thanuam lua, sep citak sem, tai citak tai, nuamsa semsem. Topa maipha sung om hi. Sumzon paizonna, na company, na business ah na haksep semsem, na tha lawp semsem, Topa a muang mite, halleluiah, a thau dim kik ding. Amaute tai napi-in tawl lo ding a, lampai napi-in gim lo ding ci, ute naute. I Topa bangzah takin hoih. Ama hihna lian a zongkhia thei, ama hatna lian ei kiang a tungsak thei lehang. Paul in ah Topa vangliatna ka muh nadingin ka thanem hun tak ciang ah thahat mahmah mawk ahih manin ka thanemna bek ka kisak theihpih hi ci mawk ahi ve. A hang pen bang a ci le sa, thanem tak ciang tua hang a man singlamteh tungah Jesu tawh nisimin kei a ka sikhawm zel hi ci ahi ve maw? Eite pen i ci le sa hihna pen a sih zel kul hi. I sihsak zel kei a le a vangliatna kimu thei lo. I sihsak zel kei le ama hatna kimu thei lo. Ei hatna ciang bel, kei a ka lawmpa tawh ngapik ka pawk kei 20 bek hi ven. Ei hatna kei 20 ahi ve. Hat lo ahi ve a pen. Topa in hong dompih leh. Halleluiah. Ngapik company pi nangawn a kidomkhia zo ding ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Manipur ten bang duh mahmah uh ahih tak cianga ngapik company pi domto a Manipur ah setyung khat kiphut thei dih dan ahi ve. Tua pen kua sawm hiam cih leh Topa sungah om hi. Halleluiah. Ka sangkahpihte uh, ka tunga lumpa India ka kah lai un ah ngapik kei Tonsim ka pai tak ciang ka ute in ah ni khat tata min ah Bangalore ah puaksuk ding Center Fresh bung nih dim ta a, bazar ah va paito, ngapik pawlkhat lei, zasan pawlkhat lei, ni khat tabai deih tak kang ziahziah, vengte bang hatchiai ziahziah. Tua tak cianga bungpi sungah guang. Tua pen sapuk lai tawh, plastic tawh a nam a kiza vet lo dingah tuam sitset. Sangkahna puasuk. I an nek pen bel ka la pe le an bek hi den hi ven. Tua dan nengneng khong om kia le ka. Tua tak cianga an nek ding tak cianga sikkeu khat ta lakhia. En bel duh mahmah i ci sam hang. Tutung ngapik kigen ngun pian in ah. Sia Lian Bawn ngapik duh taktak ei nong cih leh zong a duh takpi hi ngei. An ne ding bang nong sap leh ngapik na bawl hamtang uh. Hi lian ahi ve. Ahih theih leh pulun pum a hing siset bang tawh na kangkhawm ding. Limsa hi lai ve tua pen maw. Kei duh mahmah ing ka kicih pen ka tunga Nagate Elo a cih a min. A mel zong hoih mahmah. En an nek ciang bek a i nek ahi ve. Ko lupna that ni ahih tak cianga kei a nuai-a lum hi in ah, ama lupna le kei lupna kikalah tau om e. Tua tengah kei a ngapik ka koih phei ahi ve, Center Fresh bung dim nih. Aman pen, "Peter, a wansa?" ci-in maw, a lup ding. A lup ma deuh khawngah a mekawk tawh sawksuk in ah nene thei mawk ahi ve. Sanggam Mizoten, Burma ten ngapik lim ci ka nek le khut tum cia bek ngai ci sam ven maw. Amau thangkhuai nek a, moh nek a nek ding na sa kha uh. Tua ahih tak ciang ei pen Mizoten vok an ding ci se na ngapik zuak to. Ngapih, ngapih, ngapih lei rawh uh ci-in ah. A vok caw tur ka hoih lei teh ang ci-in ah. Ai ang, vok an ding na hi lo. Amau in nak nek lua. Tua ahih tak cianga ei a zong a thuneu hi lo maw. A thuneu hi lo hi. Ngapik company pen Topa tha tawi leh, ei tha tawi leh pen Center Fresh bung nih bek kipua zo hi. Topa tha tawi leh hih zah taka duh ci-in mate, saipi bang honsa leh a kikhawng mahmah ding dan ahi ve. I Topa maipha sawna khempeuh kim hi ci-a gen nuam lua hi hang. Halleluiah. I Topa maipha suana khempeuh kim hi. I Topa neu a sak luat om lo hi. A lapto lah dinga a niamkiat lua om lo a. Halleluiah. A angvan lah dia neu lua peuhmah om lo hi. Luka lian 1 a neu 37. Nothing is impossible with God. Halleluiah. Topa dia piang lahna khat bek om lo hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Topa um ding i cih pen ama hihna i up kul hi. Tutung a i crusade tungtawn hi leh bel ama itna zong i up pah kul hi. Halleluiah. Ama hehpihna zong i mawhna sang lian zaw cih zong up pak ding hi lo ah i up suak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Phatna laisak laitak, i feeling laitak beka khitui tak kei a tua sung beka i up ding hi lo a, maipha i zon zawh loh tak ciang zong inn ah kikhawm lo a ut teng i ci a i tutna munah zong ama hehpihna, i khelhna, i mawhnate sang lianzaw thamthamin Jehoshaphat le a lawmte in, a galkapte in, galkap zanin bangzah ci ei ta, teng 10 le teng 1 le 60,000 a nei kumpi Jehoshaphat in galvante, teipite, namsaute, thautangte tawh gualzawhna hi loin amaute in ah galkapte mai a phat dingte koihin tuate phatna pen Topa tungah lungdamna ko un. Ama itna bangci kip tawntung hi. Halleluiah. Na hoih loh ciang a itna kiamsuk hileh kip tawntung kici ken inteh. Biakinn na pai zawh loh tak ciang a itna kip lo hileh kip tawntung hi kici lo dingah zong phattak khol lo ding hi. A pahtawitak, a phattakna pen Topa itna kip tawntung hi. A galzawh nadingun a la uh ken style sa mahmah. Itna la khong i sak tak ciangin, khitui tak datdat khong om tak ciangin lamdang sa ken aw, galzo dingte ahi ve. Halleluiah. Kumpi Jehoshaphat le a lawmte lasak pen, ei, galte zo ding, zo ding, galte zo ding cih hih tuak lo ahi ve. Amaute leltak cih phei kei hih tuak lo hi. Bang ei ta lasak uh pen a Lai Siangtho hong sim ning. 21na sungah Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi ci hi lel vaw. A saupi zong hi lo. Verse khawng zong a kikhensuk deuhdeuh khawng zong hi khol lo. Topa itna sak cih taka sa. A galte uh amau do lohsa in Ammon mite le Moab mite a nih vuah kivat ngekngek. Nam thum a do ding a pai ve maw? Ammon mite, Moab mite le Seir mualgam mite a sim ding a pai. Nak tam ding hi ven, galkap teng 10, million 1 val nei pan do ngam lo hi ven. Tua hi tak cianga Moab mite le Ammon mite le Moab mite pen phatna la sak khit uh tak ciang amau le amau kisat ziahziah, namsau tawh teipi tawh kidawt, thau tawh kikap. Ute naute, sorry, genkhial kha ing ei. Tha ngah lua genkhial. Ammon mite le Moab mite in a masa in kua vat ziauziau hiam cih leh Seir mualgam mite. Nang hong panpih kei tawh a kibat hang nang zong hong lehvat thei ding khawng. A Lai Siangtho sungah Ammon mite le Moab mite kipawlin Seir mualgam mite vat lum mang uh a, tua khit tak ciang amau le amau kivat kik in ah Israel mite galphual, galvenna tau tung pan hong khuadak uh leh, halleluiah, hong khuadak suk uh leh do ding om nawn lo. Topa minthanna ngah ta hen. Misi luang bekbek tawh kidim, do lohsan gualzawhna ngah. Halleluiah. Thauvui thautangte, teipite tawh gualzawhna hi loin Topa phatna tawh gualzawhna hi. Tu tunga Topa eite zawhna pen mite neu muhin tuancil pampai ding hi zenzen lo a, Topa phatna sungah, ama maipha zonna sungah, ama a upna sungah Topa in i gualzawh nading hong koihsak khinta. Nang do kul lo cih Topa in ciamtehsak ta hen. Nang pau sese kul lo, Topa in thupha hong pia hen. Na gualzawh nading bang phatna hi. Phatphat inla phunphun ken na ci vo. I phatphat kia le kiphunphun thei ve. I phun hat pian le na phatna ngaihsun kik lecin phat mel lo na cia phunphun kha nai ve. Na phunphun kal ding om lo zah dongin a phatphat in Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei omna mun khawng pat pen kuaman thu in ei phunna khawng thupi sim luat ding zong hi khol lo napi in ah kiphunphun thei ahi ve. Kiciakciak thei, kipaupau thei. Tuni-in a phunphun lo a phatphat in Topa in thupha hong pia ta hen. Bang hiam cih leh na phat pen pastorte a phat hi lo pite. Pawlpi upa makaite maipha mu nuam mana phat hi lo pite. Na phatna hoihtak kan taktak lecin Topa maipha mu nuam a phat hi lo maw nang? Halleluiah. Topa min a phatphatte in mite zong phat uh hi. Topa min a phat ngei lote amau a phat ding zongzong hi ci ahi ve. Reverend Van Lal Zuat in a lai-atna na inn ah ciah in cih laibu sungah Topa min phatphat lehang mi kipakta thei hi. A hoihna khatpeuh zong kimuai tak cianga a cin lohna, a tak lohna kimu nawn lo. Halleluiah. Tua pen koi sawm? Topa maipha sungah amah phatphatna sawm hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa min i phat kei a leh ei hong phat ding kizong ahih tak cianga a tak ding kilawm khat, kam khat beek tawh zong lungdam ko lo, kam khat beek tawh zong hopih lo. Topa min i phat loh tak ciang midangte tung pan lametna kinei hi. Tuni-in i lametna pen Topa hi ta hen. I lunggulh pen Topa hi ta hen. I up pen ama vangliatna le hatna hi ta hen. Halleluiah. Ka laisai nuam tak ei. Kei zong tua zah awng zo dingin nak ngap loh kiging lo hi veng. Tuzan taktak bel siate heuh khatin nunglam a uh diam ci dektak. Ahi zongin a Topa tutung kong sin ahih teh ngapin ngapta kei leng zawhpih ding. Halleluiah. Tuzanin gen kei ning ka cih ven, nupiten lawh hinteh. Amau antan dong et tak cianga a gen lo teng ding hong gen zel ahih cianga ko sia tengin pasalte ngai dimdem zel in a, gen kei ning ka cih ven, gen ning ei ci ahih cianga khatkhat a hong gen toto ahih tak cianga a hiang ko zong tha ngah kei ve uh a. Halleluiah. A gen lo ding teng uh hong gen lian tak ciang tha kingah hi mawk hi. Hong gen sawm teng khawng hong gen level tha kingah lo zaw thei maw? Kei zong gen kei ning ka ci in a hiang a dang nihte gen ka hih tak cianga hiah dena ka lawm kap tungah zong ken teci pang hi. Ken zong lamdang sa hi. Tutungin maw, tutungin ka teci pan masak pen Zangkong ka Lai Siangtho sang kahpihpa uh seng nadi ka sak, tuithawl nih hong tawi-in puankang silhin ka giahna ngei lianah hong pai phei in. Ka giahna ngei ah sabuai khat om hi, phone zong om hi. Ka laptop koih in ah, ka phone zong koih in ah, khat veivei ka laptop ah Halleluiah la bekbek suahsuak zel hing. Tua teng hong pai phen ken seng nadi na hiam ci-a hoih tak ka et leh na hi lo hi. Na sang mahmah in mi san sang zaw leh kilawm hi. Ka khan lawh lian leh ka tan a na mahmah zaw mahmah pen thei lo. Ka thawh to leh lamdang kisa lua, ka ci a zan a zang. Halleluiah. A nihna, a nihna pen Topan zong khatvei piak ziau tawh thang pia lo hi. I up ngam ding thupi. Halleluiah. Bang ci ei ta, Joshua kiangah na sikna ciangciang bek ci. Na gam. A nihna kong gen pen nupi khat in ka nek ngei vet loh, ka ummawh pongin pen grape, tua i leng grape khawng kiphek dingin a moh a kibawl dingin a vom nilhnelh a kibawl. Hih cia ding khong khat hong pia in ah ka nek ngei vet lua hi ve. Ka nek le limsa lua ken tua. Limsa lua. Ka khanlawh tak cianga a dang thei lo. Lim luai tak cianga ngaihsun valval. Tua moknak duh lai si kei ci cia. Ka lung ka ngaihsutna sungah phawk lo. A zing cia Lai Siangtho ka sim leh na thanem tak ciang kei ka thahat mahmah. Cih tawh Topa in aw tua zana na mang, ka mang sunga pen mang mawkmawk pongman mang hi loin Topa in kei tha hong dit nadinga hong mang matsak hi cih Topa in hong telsak lian. Ka Lai Siangtho khup lian, kei zong bok phei kap damdam hi ngei. Topa minthanna ngah ta hen. Topa khutma, Topa kiang pan paite maw, mi a tawh kibang thei lo. Halleluiah. Topa in tu zanin mimal khat kim a khutma hong tangsak ta hen. Hong angvanna hong phawksak ta hen. Hong nusiat lo lam phawksak ta hen. A liangko tawh pua-in na pai zawh loh laitak aman hong paipih in hong phawksak ta hen. Sehnel khekhap, sehnel a khekhap om man tak ciang a liangko tung pua hi zaw lo hiam i Topa in? A khap kimu lo ci pen nang le kei hihna kimu lo. Halleluiah. Ahi hang Topa in ama hatna tha tawh hong paipih. Koi sau tung zaw dingin na um a, Topa hatna mah muanhuai zaw hi lo hiam? Na talentte, na pilna, na siamnate, Topa ding na kizatnopnate, ahih kei leh sum le pai na zonnate, na innkuan a ding pa hoih na suahnopnate tuni pate ni hi. Ta hoih na suahnopnate, zi hoih na suahnopnate, nang tha hi loin ama vangliatna tawh hong tonpih hi. Halleluiah. Um in. Halleluiah. Muang in. Amah mah zon penin nei tawntung in. Na innkuan nuntakna hong limci dinga, na nuntakna hong limci dinga, mi tampite nang Topa hoihna nang tungtawn mu ding hi. Tuzana ka gen loh ding pen hong gen ning. Ka lawmnu kiang zong gen ka hi. Kigen kik mawk leng min mang. Mang bekbek Sia Lian Bawi zong cina, cialpi bawl mang bekbek gen kong kici kha le mate. Ahi hang Topa minthanna ding hong gen nuam ing. Zani zan kei guahzu ahih manin a ciah man nawn lo. Guahzu hunpa mai ei cina Lai Siangtho lemin tuni-a David le Absalom gen nuam ka hih manin a ka hih theih zan study bawlin Topa hong phuanpian hong lakin cih kawmin ah Topa hong telsak sunsun ka thangah deuhdeuhte hong atkhia in tu sunin ah gen hi hang. Ka man tak ciang nai 4 na sat ziau. A laisai. Tun ciah leng pen nai 4 khit palikte tawh kituak zenzen leng zong hih bang hun bang hang vak na zong ci kha thei. Ahih kei leh kei ka ihmut hun ding hong ka tuat tak ciangah pai kikna ding tawh kikaih nawn kei sia ci-in palemte la lum khin ngel ding ci leng ci-in ah, ka koi ci tam maw ci-in ah damdamin kithawi in ka laptopte tuansa in koih in ah, koi maw inn tungah ka va kahto sin cia. I room pen ka hon leh na kikalh lo bilbel. Kei zong tuaksuk kik, a vekpi a zumkhan teng hoihtak khak, kahto kik in ah, nupite zong na buai lua hi ding hi ven, lupna tung tengah tuni a letsong ding teng thum khawng na kikoih, bang hi peuhmah hi a ka ci leh, aw letsong ding hi ci. Kei zong tuahkhia semsem. Lupna phah, dal khat phah phei, tua lum. Ihmu phakpak thei vet lo lamdang lua. Topa hong ihmu theisak vet ci ngaungau hi ngei zan i zan. Ka lupsa man maw. Topa kei tun ihmu nai kei leng ken bang cih ding zing ciang. Ihmu thei lo, ihmu theisak ve ken ci kei, ka lup kawm mah a. Khat vei le thal lup zel, khat vei le vei lamah kihei, tak lamah kihei zel. Aircon la khauh lua le ka aw hut ding, bukhu vei ding cih lau. Tawm vei ta bek hong ngam. Tua tawh Topan hong ihmusak thei. A hang khang lo baih lo mahmah. Khanlawh tak cianga thu ngen. Tomno sung. Tua khit deuh le papaute phuai ngawng ziahziah. Nupite, gas light kul dia cing kei kha leh ci ziahziah. Tha ngah luai ka ve tuni maw, ken nan amau hong thei khak lo a. Ka laisa lawmte, En nuamtak i nek theih nadinga nak buai taktak mah uh ei. Siamah Cingpite pawl, numangte pawl awng kei uh. Kei bel ai ah Siamah Cingpi bang a kammal khai kawm kei inah, a pau ciamah khai kei ven maw. Kei bel a inntek dan ni nge. Vante na kisapte hong piakkhia hi lel ing e khong ci ken maw. Amah nupi teng la a inntek dan a kinei dan ahi ve. Na niang ziazia numang Pau Thawn nute pawl mate. Ka laisa hihte i zahtaka bengngong kei koici ihmut theih nawn ding. Ka ihmut hun ka tuat ciah tom lo mahmah. I hun ding ka tuat tak ciah hih bang tawh kei ding zo peuhmah ding maw cin. Topa themvei ihmu nuam lai ngen cin. A lam koih phamawh kei zing ciang. A ut tengin thu na ngen henla kei a ngap lo hi pho ding ei. Cinah nai 10 ah a lam koih ka hi ve. Ka ihmut kik a leh nai 9 le minit 45 lian a khang lo. Ka ihmut kik hamtangna zong pen nidanga ka ngah dan ngah lo ka hih cianga ka ngaihsut tam lo kei e. Kei citak lo guahzuk lel ta khanga khua ciah phei lo. Topa nang kitatsak ding maw? Saing khat teitei nong piak kei takin ding ngam nawn ding maw kei? Bang hiam cih leh ka tha zawm sai kei le kei a. Ding ngam nawn ding maw cia ka lup leh. Pandan zaya buta hi lam deuh teng, hua lam deuh teng dan hiah. Buta pana kitot phei tak cia ei pawlpi mite, ei pawlpite inn dan ahi ve. Biakinn bel hi lo. Ei pawlpite zat dan hi na. Tua lai-ah a mi thei lo ken. I pawlpi hong lut thak dan hiam thei lo. Tutphah sau cing tawh kibawl khat om ahi ve. Hih tungah ka lum nuam ci e. Ei sia hi tak cia ei tungah hong toto e. Lup nadingin neu luai ve hi. Koi le na lup nop le cinah. A sabuai pe ahi lam kizumsak ahi lam golaih cianga kaksak inah ahi lam lum o leh ci. Tua bang khawng a kici kei inah. Tua khit tak cianga lei pandan zaya lei hi napi inah ka manga pen sikkhau lei pai phei inah. Rolawmnu ka u Dim na om. Moh a kang sitset. Lai Siangtho sungah kigen manna dan a tam cih ngaihsun ing. Ka muh ngei lo, thei ngei peuhmah lo ken. Aw hih moh maw lamdang si e cinah kam thum hong ciapsak zalzal. Aw. Kei maban nei lai. Sermon thum nei lai ci ken ka u Dim kiangah maw. Ken sermon thum nei lai ken ne ne lo ding. Tua khit tak ciangah ka et kik tak ciang, hih an ahi lopi ci a moh pe an hi lo dan. Tua tak ciang khatvei ciamsuk kik. Ne. A lim le lim loh bel tel lian keng inah ciamsuk kik ne. Tua tawh amah pen a puansilh pen sexy pian ahih tak cia. Mi hi tengah nawh pai mahmah na puan laih mengmeng uh. Zumhuai lua. Ming pai ding. Cinah ken paisan. Ka paisan le pen ka neu lawm khat tuzan thu ngetsak hi ngei. Pandan zaya leinuai-a tui pangah si dinga na nak leklek Topan musak ka mangin. Nak zo lo hi ci kei. A u pan a sih ding ngak inah a pam pan sawlkawm pan en. Tuzan ka mang tel kitel mahmah in. Na khehpih huai zen ve e ci-in. Amah pen sih ding ngak a, a inn uh pan tuahkhia tui pangah a koih dan uh hi ve. A u pan pen en khinkhian a sih tak ciah luang la ding cih khat a ken tel. Khoih dinga zong tuat nawn lo, hehnep dinga zong tuat nawn lo, a kinak leklek khat Topa nong musak in. Tua tawh khang lo. Thu ngetsak in, ka unu hi taleh, tua ka muhpa hi taleh, ka mangmat ka tuat kik tak ciangin ah, ka ihmut kik nak metsi ngei maw Topa. Hih nungvehna hi lo hiam cih Topa nong telsak hi. Halleluiah. Tuithawl nih le moh nam nih tawh Topan tu tungin ka mang ahi zenzen hangin pongman mang bang danin aman kei ngaihsunsak lo hi. Khitui luangin lungdam hong kosak hi. Bangci bang lungdam ko sak hiam cih leh, aw Topa nang kei hong nusia lo mate ci Topa lungdam ko sak hi. Halleluiah. Tuzanin nang zong Topa in hong nusia lo hi. Na tha nem lo kha hiam? Na lamet a bei lo kha hiam? I zawhna Jesu en in. I gualzawhna amah en den in. Lametna kim ama kiang om den hi. Amah neite hong songpi ngei lo hi. Ei bel ei le ei kisongpi ngun lua hi a. I ngimna, i tupna, i sawmna piang zo kei inteh cin koih i koih lel hun tam veipi tak om hi. I Topa in bel cikmah hun eite hong khah khong ngei lo a, aman a sang zaw hong tonpih nuam den hi. Halleluiah. Ama kamsangte um un na ma vang ding hi, a tawpna gen nuam hang. A kamsangte a mite tunga Topan a thugen nop thute a kamsangte zangin gen den hi. Israel mite a kamsangte zangin lamlakin a khial uh tak ciang khial uh cei ci-in, a pai nading lam bia uh ciang hih lamah pai un ci-in lamlaksak hi. Thukhun Thak sungah Israel mi cihte kuate hi ta? Nang le keite hi ve le. Halleluiah. I pastorte, i siate, i khamite, i biakna makaite thu ngai thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. A hang bang, i vekpi in khut lam i viang, mapai nuam maw, mapai nuam lo? Mavang nuam maw, mavang nuam lo? Mavang nuam i ci ve leh, kuate i up tak ciang i mavang ding ci? Topa kamsangte um un, na ma uh vang ding hi. I Topa pa kammal in ci hi. Ahab in kamsangpa mang lo hi. A Mikaia, kei tungah thu hoih mahmah, hih pa in hong gen ngei kei ci pongmawk hi. Aman thu muhsak sinsen hi. Israel mite kei mah mual tungah mangthangin a cing ding nei lo tuu bangin mu veng aw, kuan dah heuh ve a ci ahi ve. Ut lo. Kumpi Jehoshaphat zong khatvei tak ciang sermon i ngah kik tak ciang hih pa thu gen ni. Amah zong Pasian it mahmah hi napi in bang hang hih pan khem zo? Kamsang dang khat, Pasian mite dang khat dong lai ni a ci pa hi napi in, a dotpa un kuan lo ding a gen napi in, a yang Jehoshaphat-te kuan veve a nih uh a. Gal sungah kuan in ah, hih pan kei a ding thu hoih ngen ngei kei kong ci mah ve Jehoshaphat ci-in ah, Ahab in Jehoshaphat kiangah gen hi. Hong kei a ding peuhmah thu hoih gen lo ding kong ci ve leh ci hi. A yang Jehoshaphat lungsim zaw ahih man a nih uh a kuan. Hak le lapi a khem. Bangci khem hiam cih leh, galphual sungah ken ka kumpi puan silh lo dingin hong kisel dingin ah ci Ahab in. Kumpi Jehoshaphat nang pen na kumpi puan tualpi hong silh dingin ah, en pen gal do khawm ding. Hak le la hong kikhemte khat veivei i kha mit khawng a tawt ciang kithei lo hi ei. I kiat nading, bang lo khat i tuah nading khawng, i kha mit khawng kikhong kei vanglak leh kitel thei mahmah lo. Ahab in a Jehoshaphat pen a khem dan haivai mahmah sa lo maw no. Nang na kumpi puan silh dingin ah, ken silh lo ding, kei hong kisel dingin ah, i nih a gal do khawm ding ci maw. Syria ten lah Ahab, kumpi Ahab ahi ve a thah nop pen uh. Hong pai ta uh. Jehoshaphat zong hai baubau sang mate kumpi khat dingin. Khat veivei i hai hun khawng na om thei. Topa maipha khawng i zon loh, Topa tawh i kizopna khawng kitat pianpian ciang, i ci le sa mit bek tawh kimu thei, i ci le sa bil bek tawh kiza thei ahih tak ciang aman zong a ci le sa bil tawh za hi lel lo dia. Hong zui hamham, leng tungah hong tuang. Ka thangah mahmahna tang sim ning ei. A tang sim leng kai lo kha leh a tangthu in gen ziau ni. Hong pai tak ciangin a Syria galkapten mu lian. Ka laihua tengah kumpipa hong pai ei ci-in delh lian. A thupit mahmahna khat bel Ahab pen Topa tawh deihtak kiko hi ci, amah that dinga galteng pai mawk ahih tak cianga a lungkham laite Topa tawh deihtaka kiko to, kiko to ahih tak ciang Topa in a galte ama kiang pan kaihkhiatsak hi ci. Halleluiah. Khut bengin tua Topa pahtawi ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah. A Lai Siangtho tang muk Mu pak nawn keng a, Lai Siangtho dan lian hong sim thei kei kha pak ing in ah, i hun tom ahih manin ah. Hiah mu ing ei, hiah mu ing ei. Hih Lai Siangtho tang pen ka simin tha ngah lua mahmah ka hih manin. Khangtangthu nihna lian 18, a neu 31na, a nung lam pan sim ning. Tua ahih ciang amah a hih dingin amaute in naih uh hi. Tua ciangin Jehoshaphat kikokhia a, Jehoshaphat a lungsim bek pan thu a ngen hi lo. Na lung a kham taktak ahih kei leh na hih khat pen na kikokhiatna in ah nakpi tak thu ngen hi. Kumpi Jehoshaphat kikokhia a, Topa in amah huh hi. Pasian in ama kiang pan amaute kaikhia hi ci ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Topa kiangah na kikona hangin nang that dinga hong pai natna, satna, guallelhna, lawhsapnate Topa in na kiang pan kaikhia lam a phawk dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen i ci zo dia guai. Amen. Amen. Tha ngah tuak kei su cia. Ken tha ngah lua zen hi veng tua. Mi kiang khawng khukdin le a huhna khawng i nget sangin kiko thei ziauziau leng Topa khut in, ei khut in kg 20, Topa khut in kg 1000 a kaikhia thei pan i galte hong kaikhiatsak thei lua hi ven. Halleluiah. Tua hi tak cianga amaute in a gei uh nai hong tun uh tak cianga Syria kumpipa hih lohpi cih hong thei uh tak ciang kilehkik uh a tai vingveng uh a. A hiang galkap nautang khat in a thal mawk luat mawk ahih manin kamsangpa thu a mang lo Ahab a omdal le a galdal na thek kikalah lutin Ahab si mawk hi gal sungah. Hih pen 18na hi ve maw? 19na hong pai phei, 20na hong pai phei. Kumpi Jehoshaphat in nak tel lua ta hi. Halleluiah. A kamsangte thuman pen nak kimet lua hi cih tel lua ta hi. Pasian up pen nak kimet lua hi cih a lawmpa Ahab a muh tangin si mawk hi ven. Tua hi tak ciang tuni a Lai Siangtho sim, Topa na Pasian uh um un, na kip ding uh hi. Halleluiah. Bangzah tak alliance a bawl ahi ve maw, a kipawlkhawm ahi ve. Bangzah tak kipawl hang kip kenteh ci a man tel lo khin ta hi. Lawm na hauhna in na nuntakna hong kipsak hi khin lo a, Topa in hong kipsak hi zaw hi. Beh le phung, u le nau na hauh mana na nuntakna kip hi lo a, Topa hanga kip hi. Halleluiah. Beh le phungte pampaih ding ka cihna hi kei. Pawlpi mite pampaih ding ka cihna hi kei. I beh le phungte muang lua lianga a muanhuai penpa i mangngilh khak ding ka lau man hi. A khatna ding pa nambat khatna koih ni. A nihna dingte a nambat nihna koih ni. Halleluiah. Topa in zong nang hong zekaisak lo ding a, a mai-ah hong koih ding hi. A man tel lo ta hi ven. Kipna taktak i cih bel Israel le Judah letmat thuh kei a, kigawm kei a, i gam kep bit hi kei zaw in ah, kipna taktak i cih bel a kamsangte um, sorry, Topa i Pasian um a, a kamsangte thu mang leng i mavang zaw hi ci a man mu hi. A galkapte mai-ah Tekoa, i Lai Siangtho simna, Tekoa gamlakah ci hi. Gamlak i cihna pen inn om lohna hi, giautauna mun hi, dangtakna mun hi, an om lohna mun hi, bangmah om lohna mun hi, nopsakna om lohna mun hi. Gamlak bangin a nuntakna na innkuan sung tuzanin na om kha hiam? Gamlak sung tektek a kumpi Jehoshaphat in bangzah takin gamlak bangin, sehnel gam bangin nuntakna om phial taleh i kip nading bel Topa na Pasian uh um un, na kip ding uh hong ci hi. Halleluiah. A kamsangte um un, na ma uh vang ding hi ci. Halleluiah. Hong deihsak mahmahte khawng, a diakin i pastorte khawng kinne zo lo thei hi. Pastor ka hih mana gen hi lo, ka hih a Topa in hong zat leh nidang ciang nakpi taka ka gen ding thu hi ei tua pen. I nu i pate thu khawng mang zo lo na piangin ah, hua lam khawnga i leng natnatna teng thugen khawng peuh a man zaw ding kisa thei hi. Tua lo ding Topan thupha pia ta hen. Khangnote, teenager-te, kum 15, kum 16 gualte, i nu le pa thugen sang midang nu le pa thugen khawng peuh ki-um zaw huaihuai thei hi. Tunin na nu le na pa tungkan a hong it zawm lo hi. Na siat ding hong deihsak a, amau cikmah hun nang deihsak ngei lo hi. I ute khawng in thungin le kisang siam lo zia sei, kinai lo liang i tak cianga midangte khawng a gen peuh pen man kisa thei hi. I pawlpi upate khawng, i khangno makaite khawng, i worship leader-te khawng gen khat pen kisang zo lo. Hua lam peka leader khat gen le bel ahi mah ve cih ding baih hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Topan hong hopih ta hen. Na thangah nading bek vua hong gen hi lo ka hi aw. Hih gen ding ka kiap laitakin Topan bang a Mangpau hong gensak liang ve aw. Halleluiah. I will not preach what they want to hear. Cause me to preach what they need. Halleluiah. A zaknop thu bek hong gensak kenla, a kisap thu hong gensak in ka ci hi. Khut na beng ngam dia guai. Kisam na kisa hia tu zanin Topa hatna, Topa maipha na mavan nadingin kisam na kisa hiam? Khat veivei ei deihdan beka thugente khawng ki-niainiai thei. I pastorte khawng, i upate hong deihsak luai tak ciang a langtangin a guhlangin hong gen hun om thei. I nu i pate khawng i ciahhak tak ciang ahih kei leh ihmu thei lo liangin hong ngakin, deihtakin hong ta-in kisang zo lo thei. I makaite khawng, kamsangte cih pen kuate hi ta guai? Pasian in a mite lamlak dingin a koihte ahi ve le. Na nu na pa zong Topa nangmah lam hong lak dingin a koih ahih lam Topa in hong phawksak ta hen. Na pawlpi kiamna upa makaite siate Topa nang a dinga lamlak ding hong koihsa ahih lam thei telsak ta hen. Tuate thu um a, tuate thu na man leh na mavang ding a ci ahi ve le. Topan malkim thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto in la khat sa in ah tuzan hunte man bawl ni ei. Tomsak ni ciang tom thei mahmah lo. Ahi zongin ah, oh sorry, nek khawm om lai mate. Oh, nek khawm a ne nai lo teng hehpihna tawh ding pak vo leh. Nuam sa ing guai. I cialpi nuam na sa uh hia? Nuam na sa uh hia le? Topa hopihna i za hia? Topan thupha hong pia ta hen. I nek khawm zong i thubulphuh om mah bangin i Topa zawhna, ama zawhna hiah ka lawmkapte tawh kei bel piangthak nai keng in a gospel pai ngei kai ve uh a. Ama zawhna ka zawhna ahi, a hatna ka hatna ahi. Khamangthang khat beek gum loin Topa mai mu ngam keng e. Cih la khong sa na kei bang a githa tum a lam a kai hi zen kai ve. Tunin ken tel taktak ta hing. Halleluiah. Ka zawhna pen Jesu zawhna, Jesu zawhna kei zawhna. Halleluiah. Tuzan i zatkhop ding nekkhawm tungtawnin Topan singlamteh tungah tutung i cialpi thubulphuh pen Topa eite zawhna hi. Ama zawhna eite zawhna ahih lam hong telsak henla, na nuntakna ah na tha hong dimsak nekkhawmte Topan hong suaksak ta hen. I vekpi in lungdam ko pah ni hun tom ahih manin. Halleluiah. Topa Pasian, tuzanin ka zatkhop ding uh, o Topa Pasian, khomun le lenggah tui hangin lungdam ung. Tutung a cialpi ah ka thubulphuh om mah bangin Topa, nangmah kote zawhna singlamteh tungah man khin ta hi, a zozo hi. Na khempeuh kicing ta hi na cihna thu tunin kote sungah a thakin khatvei hong nuntak kikna hong suaksak ta in. Na sisan hangin thuphate, o na liamma hangin na pumpi hanga thuphate Hihte na zat uh tak ciangin ah a zangkhawm, a ngahkhawm cihna hi lo hiam cih na kammal sung ka muh mah bangun, na sisan le na pumpi hanga thuphate ka ngahkhop lam uh a thakin hong telsak inla, mimal khat kim nong ompihna a thakin nekkhawm tungtawn hong kilangsak ta in. Jesu min tawh thupha pian siansuah in, ka zangkhawm ding uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka khantoh dang, dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi, tua sisan luang Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sanin, a manpha bel sisan. Mangngilh ngei, mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning. Zuau lo Pasian in ci. Zuau lo Pasian in ci. Note a tuten zong i Topa i phawkna in tua la sa khawm ni ei. Ka ta sisan ka buan. Sisan ka buan. Aw lamdang hi, tua sisan Gumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah la in sanin, a manpha bel sisan. Nekkhawm bawlna lenggahzu hangin Pasian tungah lungdamna ko-in i dawn ciangin, Khrih sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? I balnen anlum i nek ciangin zong Khrih pumpi hangin thuphate a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? Cih mah bangin ah i vekpi in ah hong khawm in ah a hong masa zang ding hi hang. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen Calvary Cross ci-in ah la in i sak mah bangin i kisak theihna, i mawhmaina, i sianthona a tawntungin ah dik paisuak dingin ah i mawhna khempeuh hong silsiang sisan i phawkna in ah lenggahtui hong in ah a hong masasa in ah zangkhawm ni. I vekpi in ah dingto in phatna la sa in ah i hunte mansak ding hi hang. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong it bang hong it hang om kei. Lui a maksa ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpi na hi. Kei hong bawl Pasian, kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dang om kei. Lametna bei ciang ka lau kei ding hi. Na khempeuh nang na sem thei hi. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Halleluiah, amen. Ka puk hun ciang nong phawkto hi. Mun sanna ah nong dawngto hi. I vekpi in sakhawm ni. Ka bangkim na i Topa tawh ahihna uan khan ni. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhia ding nang kong bia hi. Ka nuntakte kong tung pia hi. Nang kong deih hi. Halleluiah. Oh, a vanglian Pasian, a vanglian Pasian. Topa uan khan khawm ni. I khutte lamto in ama tungah ama hihna gen khawm na uan khan khawm ni. Tuzan a vangliatna nangma suang tum ding hi. Kei nong ompih hi. Ka suangpina hi. Kei hong bawl Pasian, kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi. Kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dang om kei. Hong tel dang om kei. Lametna bei ciang, lametna bei ciang, ka lau kei ding hi. Ka lau kei ding hi. Na khempeuh nang na sem thei hi. Nang na sem thei hi. Oh. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang kei hong to hi. Mun sanna ah nong dawngto hi. Ka bangkim na hi. Halleluiah, amen. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhia ding nang kong bia hi. Ka hinate kong pungpia hi. Nang kong deih hi. Nang kong deih. Oh. Ka thanem ciang. Sakhia, uan khan o. I thanem ciang tha hong pia mah hi ei. I puk hun tak ciang hong dom Topa mah hi. Mun sanna ah nong dawng to hi. Ka bangkim na hi. Halleluiah. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhia ding nang kong bia hi. Ka hinate kong pungpia hi. Nang kong deih hi. I vekpi in tua Topa tawh khatvei nang kong deih hi. ka gualzawhna na hi. Hong phong kik pa na hi. Ka thanem ciang hong khia pa na hi ci-in. Halleluiah, amen. Topa. Oh, ra ra ma ma ra ma ra ma. Oh, sha ra ma la ma la. Kia ra ra na ma ra na. Kia ra ra na ma ra na na. Oh, halleluiah, amen. Na thanem tak ciang phong to mah hi lo hiam? Na puk tak ciang hong phong to ding hi. Oh, ra ra ma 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 ma. Na lamet bei tak ciang lametna hong guan ding hi. Uria ra ma ma. Huan khan in. Amah huan khan in. Halleluiah, amen. Oh. Hia ra ra na na ma ra ba ra ba ra ba. Ka thanem ciang nong hong guan hi. Ka puk hun ciang nong phong to hi. Mun sanna ah nong om to hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhia ding nang kong ya hi. Ka hihnate kong pia hi. Nang kong deih hi. Topa maipha zong dingin a hatna na lunggulh manin, cialpi sung tawntung na gim na tawlna, na sup na baina, na hun na piakna hangin i Topa in a kiciangtan lo, ama vangliatna khut tawh hong tonpih henla gualzawhna hong kilangsak ta hen. Amen. Topa Pasian, tuzanin na tungah lungdam mahmah ung. Amen. Cialpi hong mahialsak thei ta na hih manin, ka hatna hang uh hi kei Topa, nangma Kha Siangtho vangliatna tawh nong tonpihna hang hi. Gim mahmah, tawl mahmah ta leng Topa, ka tha uh a nem tak ciangin nangmah hat mahmah na hih manin na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Ka cin lohna un nangma kicinna hong kilangsak in. Ka kitaklahna un nangma kicinna hong kilangsak in. Ka thanem theihna un a thahat den Pasian na hihna hong kilangsak in, Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Topa, nang kote zawhna, kote zawhna na hi hi. Singlamteh tungah kote a dingin ka mawhna uh kiciaptehna khempeuh hong phiatkhiatsak in, a hoih lo khangguite hong laihsak in, thupha ngah khanggui ah hong laih Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Ka gualzawhna Topa aw, nangmah tungah lungdamna hong ko ung. Cialpi sungin a kigen na kammal, mihing kam tawh, cinglo kam tawh a kigen sunsun, ka pulakkhiat uh na kammalte, phatna lasa in worship-te ah Topa khitui naptui tawh na maipha kong zonnate uh mimal khat kim sungah Topa guaksuak kei henla, hong pokhian, hong palhkhian tetti damdamin hong thu lai ta in. Dam lo mite tawh damna thupha tung ta hen. Amen. Van gikpua mite tungah van zanna thupha tuzan tung ta hen. Amen. Maikal sungah Topa, kal thak masuan ding ka hih manun, ka sep ka bawlna, ka sungtum pusuahna mun vuah nong tonpih, nong ompih lam hong kilangsak tawntung ta in. Lawhcingin, daupahin, mavangin, hih na pulpit siangtho nuamah nangma hoihna teci a pang thei na ta mimal kim ka suah nadingun, na ta mimal khat kim hong hehpih ta in. Ka ciah nading lampi uh ah Topa hong ompih inla, cidam ludam takin lum lo lum hong tunpih in, ihmut nuam takin hong ihmutsak in. Ka mang sung vuah Topa nangmah hong kipulak in. Ka khanlo tak ciangin na kammal kamkhum awnemte tawh hong hopih ta in. Zingsang thakte sungah Topa, a kibang ngiat lo zing thokikin ka sep peuhpeuh Topa lawp mahmahna tawh a sem dingin na tate thupha hong pia in. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho kilawmtakna, pawlpihna, lamlahna thupha in ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen, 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 amen. Halleluiah. Thumvei ci nei guai, Topa nong zawhpih ahih manin eite gualzawhna Jesu i kipsakna in. Halleluiah. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tua gualzawhna nang tua tuni nang tung ta hen. Amen. Tua bangin na nung na mai-ate, na vei na tagahte thupha na kipaih vo. Tua tak ciang kilen ni.